Góðan daginn, kæra áhorfendur og verið velkomin hérna í Íþróttahúsið á Vesturgötu. Í öðrum búningi en við erum vön hérna á IATV. Framundan er Akranes Iris Open í tvímenningi í 501 í pílukasti. Það eru 46 pör sem er að fara að etja kappi hérna í dag. Það eru hérna flestir af bestu pílurum landsins. Sumir af bestu pílurum á Akranesi ætla að taka þátt, ekki allir. En hér verður kasta pílum fram undir miðnætti og endanlega ef allt fer sem horfir. Og ég segi bara gleðilega írska daga og góða skemmtun, gott fólk. Við fórum að hitta í þetta dósi. Svona að lesa ekki auglýsingu. Ég gerði það líka svona. Er það? Já.
Já, komið þið sæl aftur. Örn heiti ég og heils ykkur hérna aftur úr Íþróttahúsinu á Vesturgötu. Þegar ég sé leikinn sem er að koma hérna upp á skjáinn hjá okkur í fyrsta leik, þá get ég bara ekki orðabundist, ég get ekki setið á mér. Ég mun þurfa að lýsa þessum leik. Það er heimaslagur Viktor Elvar Viktorsson og Hnulli á móti Stefni og Jóni Þór Haugsinni. Þetta er einhver risasaga að verða til hér í kvöld. Vinahópurinn, píluklúburinn þurft að skipta sér í tvennt hér í þessi tvö lið og er að mætast hér strax í fyrstu umferð. Þetta er bara gjörsamlega galið. Það skrifar enginn þess svona handrit. Þetta er bara heimintunglinn og eðri máttavöld hér að hér er verið að reyna að ræsa þetta mót. Stefnan er að byrja á slaginu. Það er 3 mínútur í. Ég er mótstjórinn að stýra mjög dag. Ég er ekki með morgun, þá verður Arna með ykkur. Ég er með grúpöp. Það ætla að vera döður það. Riðarnir er komin á dagstæðan. Þið getur skoðað þar. Þið átt að fylgja e-mail. Doppeltjekkið allt. Það gæti verið nokkra stafsendingar við projektinöfnum, sérstaklega hjá Gunnar hérna. Ég get lagað það seinna. Fyrir hönd Akranesar, fyrir Akranes, bara takk fyrir að mæta og taka þátt í þessu. Og sérstaklega þakki frá SF Smiðir og Ping Pong fyrir styrkina sem þeir hafa gefið og öll þessi fínu fyrirtæki sem eru hérna á öllum skjöldanum. Já, þessi leikur er í riðli H. Þar er Björn Steinar Brynjólfsson, meistararnir frá því fyrir að þeir eru báðir í riðli H en í sikkur liðinu magnað að Björn Steinar og Siggi Tom eru báðir að spila í riðli H. Þeir voru saman hér og sigruðu frækilega hér í fyrsta mótinu, fyrsta opna Irish Open og þannig að þetta er alltaf, við getum ekki kallað þetta dauðariðil en ég held að það sé nokkuð ljóst. Þannig það er spilað í þessum 8 riðlum og riðl A sem er á spjaldi 5 hérna er Jón Gunnarsson, Sigurður Gunnarsson, Sturla Magnússon, Fannar Magnússon, Oddur Ólafsson, Kristbergur Jónsson, Siggi Pingpong, Magnús Guðmundsson, Pétur Guðmundsson, ekki landsliðsþjálfari og Sjúti Guðmunds. Ef einhver er ekki mættur, þá látið mig bara vita svo. Riðl B, líka kemurariðl og hann er hérna á 6. Stefán Már Guðmundsson, Birgir Þór Kjartansson, Solla og Þórir, Björn Birgisson og Þorleifur Reyðarsson, Alexander Þorvaldsson, Valdi Sæm, Magnús Haraldsson og Haraldur Magnússon. Svo erum við með... Það tekur alltaf smá stund að koma sig í gang. Skjöldi 8 og 9. Lesið upp hér leikina. Það er að spila 20 spjöldum hér í dag. Við erum á sína beint frá spjaldi 1. Það er Ría TV SF Smiða spjaldið. Það er búið að setja hérna upp svið. Það er búið hópur sjálfboðaliða. Hún er að vera að vinna hérna baki brotnu við að gera Íþróttahús á Vesturgötu hérna að bara Ali Pali. Það er
ekki fólk í stúkun eins og en það eru nóga sætum, það eru sæti með borðum hérna inn í miðjum salnum og ég get alveg lofa ykkur því gott fólk að það er gaman að kíkja hérna við og verða vitni að þessu. Tala nú ekki þegar umgjörðin er orðin eins glæsileg og hún er orðin Gummi hérna búin að vera á hækjunum með nýjan hnýjað sitt, skipa fyrir og berja sitt fólk áfram og ég vil bara hrósa sjálfboðaliðunum fyrir hversu vel þau hafa tekið í beinir og bænir Guðmundar í þessari. Maður sá alveg að íðaði fingurnar á honum að taka þátt og rífa upp borvélarnar og hérna. En það þarf að passa sig kallinn. Og þannig að það er verið að lesa upp hér. Bíða eftir hérna shuffle up and deal eins og þeir segja í pókernum. En það eru, eins og ég sagði, Jón Þór Hauksson, Stefnir Örn og Viktor Elvar og Hnulli Hnull sem að veru hérna í fyrsta sjónvarpsleiknum. Það fer vel á þessu. Ég ætla bara að segja það. Þetta eru efnilegir píluspilarar hér að heimamenn. Og þeir voru ekki fasta gestir í Bresamótinu sem er búið að vera undanfarin ár og eru þar iðulega í toppbaráttunni og við erum komin upp í borð 18 hér. Þessi riðil á sviðinu líka. Já. Það er Stefnir Örn og Jón Hauks. Og það ég sé hérna svipin á mönnum, þeir eru að deyja úr spenningi hérna, þeir eru náttúrulega ekki mynd, Viktor og Hnulli Hnull. Það fór þá einhver svona, ég ætla ekki að segja hryllingur, en það hríslaðist niður hrygginn á þeim, einhver svona eftirvæntingar, hrollur og ég vona að þeir geri sér grein fyrir því að þessu leik sé ekki bara sjónvarpað, honum er líka lýst. Þannig að þið ykkar sem eruð í fullri vinnu getið ekki hort kannski, en getur kannski hlusta á þetta á YouTube. Þá þetta, mun ég gera mitt besta að lýsa því sem fyrir augu ber. Þetta er leikur núna til að byrja með í riðlakeppninni upp í 2 leggi. Það er að segja að hver leggur eru þetta 501 stig og þetta byrjar á svona frekar, þetta er snart og þarf ekki mikið til þess að vinna leik og ég verð að segja það, ég er yfir mig spenntur að sjá hvernig þetta fer allt saman. Þannig að ég ætla aðeins að draga mig hér rétt á meðan menn gera sig klára og koma sér fyrir. Já, við erum að það. Þetta ekki byrjað? Það er gráð sjónum. Já, það svona. Ég get betur að tala, það heyrist það. Já, vel. Herðu, spurðu Örn hvort það heyrist það. Það er auðvitað vont fyrir okkur að því við erum. Nei, ég var að horfa á hann, ég var að segja fjandinn. Viktor, hvað skoðum við? Já, við sjáum að menn eru komnir í uppbytunar gírinn. Svona? Það
Þetta er allt annað. Jón Þór sér finnur hérna 20 í fyrstu pílu, búið að snúa spjaldina aðeins. En stefnir sjóðandi heitur, hann er að toppa á röngum tíma. Ég vona að hann ná að taka þetta form með sér inn í mótið. Sjáum hann að Sigga Tom í bakgrunninn, náttúrulega meistarinn að skoða hér hérna samkeppnina. Siggi Tom átti náttúrulega eitt af augnablikum síðasta móts, óhætt að segja það, hérna, hann og Björn Steinar áttu 212 eftir í úrslitaleiknum og Siggi Tom gerði sér lítið fyrir og hendi 180 og skildi eftir 32 fyrir Björn Steinar sem hann kláraði sjálfsögðu. Og þeir sigruðu þar í úrslitaleik Pétur Guðráð og Tóna, hérna, landsliðsmennindin bara. Það er 0-0. Mættan í finnur þrefaldarreitina hér strax í byrjun. Ekki kannski þrefaldarreitin sem hann vildi sjá. Og nú þurfum við kannski að, nú verður gaman að sjá hvað gerist með, ég sé að Viktor er aðeins svona, ekki meðvitaður myndavélina þarna. Einhverju hörður á skrifa. Ég veit ekkert það, ég er hérna. Hvað á maður að fagna hérna? Já. Þegar við setjum þrefaldan. Já, þetta heitir þrefaldan. Ég var lappa þennan hring. Það var lífan að leika. Það er að vega. Það heitist það var húra. Enda mútið sterkast að vinna þar. Við erum alveg mann að skrifast. Já. Verðum þá að bíða eftir ritara á sviðinu. Hann byrja á því að kasta á miðjuna og það lið sem er nær byrjar. Það er ákveðin kostur að byrja leik í pílukasti. Kannski skiptir það nú meira máli í svona atvinnumanna pílukasti, það sem að menn eru að klára kannski í 10, 11, 12 pílum, en skiptir kannski minna máli í svona áhuga manna pílukasti svo sem, en það getur sett tóninn að byrja fyrstu umferð á góðu skori og setja pressu á hitt liðið. Og mér heyrist vera komin bara hugur í menn að byrja. Það er ekki mikið pláss á sviðinu, það er reyndar, Jón Þór væntar að setja hann á miðjuna. Það er Viktor sem að tekur það fyrir sína menn og þetta er ansi jafnt, en ég held að Viktor sé með það. Ég held að Viktor sé nær, það er að segja að það er oddurinn, og sjáum að Viktor er. Og það er þá Viktor og Hnulli sem að hefja leik. Sjáum að það er mikið bróðirni á sviðinu akkurat núna, en sjáum hvað setur, gott fólk. Og það er Viktor Elvar, held ég, sem að hann tók miðjuskotið. Þá er það nú oft þannig að sá hinn sami byrja leikinn. En
Já, það er verið að biðja bara ráð hjá mótstjóranum. Það er einhver svona eflaust stress, ætla ég að leyfa mér að segja. Það er Nulli sem að byrjar. Og já, það er gott að byrja á 20 en svo fer hann aða út og suður. Það er að fá 21 stig. Og það er Stefnir sem að fær ekki óskabyrjunina sína 22, þeir fara rólega á stað hér 21 og 22, Viktor, hvað gerir hann hér? Hann byrjar í 5-unni, það er öllu skárra en einn, þetta eru hvað 45 líklega, sýnist mér hann að Reynis Nóker. Þá kemur Jón Þór, byrjar í 1 og fer svo í 1 í viðbót og já, 22. Stefnir og Jón Þór að byrja hérna í mjög lágu meðaltali og þetta er kannski eðlilegt svona á fyrsta legg í talningum sjónvarpsleikur í móti. Þetta er allt öðruvísi heldur en að standa heim í stofu og kasta jafnvel þó menn sé að keppa á netinu eða eitthvað slíkt. Þetta eru fínar fallega pílur hjá Stefni, sjóðheitar alveg örlítið og háar. Kemur Viktor 35 hjá honum og Jón Þór Hauksson. Já, Jón Þór og Stefnir er að finna miðjuna núna. 2 solid ránd hjá þeim. Nulli færi sig þá niður 34. Og Stefnir fyrst í þrefaldi 20 sem við fáum að sjá hér í þessum leik. 100 stig. Þetta getur skipt máli í hver svona umferð getur skipt tölvöld miklu máli á þessu leveli eða þessu getur stígi sem að svona þessu allur áhuga manns. Sjáum að Stefnir og þeir eru komnir yfir 50 í meðaltalið sem að menn slá nú ekki hendina á móti. Ætla að jafna. Jón Þór aftur 60, síðustu 4 umferðir hjá þeim 60, 60, 160 og Nulli 30 stig þar og Stefnir aftur, byrjar hann í þreföldum 85 stig. Þá eiga þeir eftir 92, það er 3x20 og 2x16 má búast við. Viktor búinn að finna línuna en þeir ekki konur í útskot. 91 þá fyrir hann í 3x17 væntanlega, nei, hann ákveður að gera það ekki, heldur sér bara í 20. Þeir eru náttúrulega Viktor og Nulli ekki komnir í útskot, þannig að það er ekki sama pressan á að klára. Það er 38 hjá Nulla og þeir fara niður í 165 sem er ekki útskot. Stefnir getur þá klárað fyrir þrefaldan 8. Það er kannski ekki alveg það sem hann ætlaði greinilega að fara í 11 þarna og toppinn. Tvöfaldur 10, hann er á vírnum. 20 eftir en þeir eru í kjörstöðu. Jón Þór og hann byrjar Viktor á tvöföldum 20. Frábælega gert, 85 sem að þeir eiga þá eftir sem að er alveg mögulegt skor. Jón Þór byrjar að fara inn í, þarf að fara í 2005 aðeins fyrir utan, þetta er vel gert, falli píla og seinni, hann vissi kannski bara hann þurfti að setja þetta í og þeir vinna fyrsta legginn. Það er rétt rúmlega 50 í meðaltal og það er Stefnir sem að byrjar legg númer 2 fáum við, hann byrjar eins og þeir byrjuðu fyrsta 22 stig og Nulli byrjar hennan af krafti
kemur hérna inn með 100. Þetta getur skipt svo miklu máli að fyrsta umferðin sé svona, sérstaklega þegar að hitliðið byrjar ekki vel. En Jón Þór núna 26, þannig að þeir eru í 24 í meðaltali í þessum legg. Og Viktor solid 60. Þeir eru með 80 meðaltali hérna í þessum seinni legg. Stefnir mikill keppnismaður, Stefnir Örn 60 stig og ára 0 1 og þetta er hann eitthvað að láta já, þetta er hann orðaði 0 akkurat það sem að margir pílarar hérna á þessu stigi í sínum ferli lenda í, koma með 100 plus og frábæra pílur hjá Jóni Þór, 100 stig hjá honum, að fylgja því eftir með einmitt 7, 21, 26, þetta er svona alveg típist. Stefnir eru búin að brúa bilið og 41 hér og gleymið ekki að það voru Stefnir sem byrjuðu, þannig að 80 stig hjá Hulla, þannig að þeir eru skrefin á undan í þessum legg. Stig hjá Jóni. Viktor byrjar í 60, 149, þeir eru komnir í útskot, frábærlega gert hérna, er ég á 109 eftir. Þá þurfa þær að taka í rauninni, frábærlega gert hjá Stefni, 140, þeir eru á 54 eftir, setur góða press á Nulla. Það er að fara í 3x20, hittir ekki, 3x18, hittir ekki, og þá er það bara 19 vonbrigði, en þessi umferð hjá Stefni náttúrulega frábær, Jón Þór í góðu möguleika að klára þetta hérna, hittir ekki 14. Og hér ætlaði hann að fara í 5 en fer í 20, hvað gerir hann þá? Og fer aftur í 20, 49 skilur eftir 5, hann er ekki að gera Stefni neina greiða hérna. Jón Þór ekki sáttur með sig, Viktor 84, 83, það verður 319, gengur ekki, fer hann upp aftur og það gengur ekki heldur 23, en 5 er ekki skemmtilegt útskot, en Stefni byrja vel. Nálægt. Og hann setur Jón Þór í 2x1, það er 61. Misjafnt hvernig menn taka 61. 3x19, það er 202 þá eftir. Ekki kannski það sem hann ætlaði sér, en það er mjög passífur hér og hann sprengir þá. 61 er oftar en ekki tekið, já, þrefaldur 11 eða jafnvel þá sko 25, þar að segja grænir hringurinn og síðan 218. Það er allir svona með 3 pílur í hendi og það er bara, menn sprengja sig hér. Aðra umferðin í röð, Stefnir fer í 2x1 og klárar þetta hér og 2-0 sigur Stefnis og Jóns Þórs. Þeir unnu þetta á útskotunum, það verður bara að segjast eins og er. Þeir voru bara einfallega mjög grimmir í þeim og þetta er frábær byrjun á þessu skemmtilega móti. Hvet ykkur til þess að hafa þetta í gangi og láta þetta rúlla. Það koma hér leikur eftir leik. Og bara njótið, en síðan þegar það kemur í útsláttakeppnina þá mun ég aftur láta í mér heyra, kannski frá 8 liða úrslitum og upp úr, að þá mun ég lýsa öllum leikjum sem að eru þar eftir, en þangað til, njótið.
Úrslit. Hvað segir þið? Ég að skrá? Fyrir næstu viku, ég er bara ekki hugmynd. Þú ert ekki að spila þetta? Við erum bara einu. Við erum bara að skrifa. Þetta var sjónvarpsefni par excellence. Þú selja þetta? Það var bara aðeins svo falleg. 80 eftir. Fyrsta var góð. Já. Ég ætla að færa hana aðeins til hægri. Erum við á skilli að... Ekki vilja fyrir verki, ég er ekki vanur. Við hjálpum saman ekki. Það er ekki á því. Takk að þér. Kemur allt.
byrja að setja á þetta. Það er að setja ekki á þetta. Þetta er þetta teipið og styrtaraðalinn að þeir fara í bílum. Neðra liðið byrjar. Já. Ítir á það bara. Já. Og Hörður byrjar í okkur. Hörður byrjar. Ít á það líka. Við erum ekki eins og Rúnar byrjar. Nei, ég veit að Rúnar byrjar. Það er ekki að ríka þau? Nei. Bara hinum við. Já, hérna. Fjórir. 44. 44. 44. Og enter. Eftir og stimplar 72. Og gerir hvað þá? Svo gerir plus 10. Það henda ekkert meira.
56. 56. Þrjár kílur. Græna. Já, takk fyrir það. Ekki að skrifa þig. Takk fyrir það. Takk fyrir það, standið vel. Bara skildu þetta svona. Takk fyrir það. Græna og svo máttu fara. Já, takk fyrir þessu með. Nú og hvað?
Starfið í fullu gangi? Nei, ekki núna. Það virkar ekki veitur. Við komum með bara allt aðgengi að aðstöðunni. Grindavík Open var Já, við vorum með Grindavík Open, það einu Grindavík og við ætlum að keyra allavega að vera með svona einu svona viku svona með haustum. Já. Mekka bílar. Já. Það taka á sögum. Það gengur ekkert svakalega. Við erum orðin stressaður. Köstum eina umferð. Ég veit ekki. Þið eigi að byrja að múla. Sandra Heiður. Þetta var ljómandi gott. Þeir eru nær þessir. Já. Tryggilegkefni. Ok, velunur. Herru, já. Þú byrjar hjá okkur. Nei, þetta eru Farið tilbaka. Gett spinna gultækir. Veit passum! Ha? Ég er ekkert að lýsa í hérna sem enga verið. Gert okkar maður. Þeir eru farnir á töfum. Já, bókir út okkur. Þetta er búið. Og síðan stað. Skott. Já, byrjar. Já, það er líka pæling. Það var maður. Gert.
Já, bara svona bílskúskallar sko. Get þetta inn? Sko. Múlaröð brauð. Þetta er mjög langt síðasta kast. Eru eitthvað að tegja þetta? Við setjum pressa á. Það er ekkert. En hann stóðst bara svona. Stóðst bara svona. Snillingar. Þú veist svo leiðist. Mjög. Þú getur skrifið. Takk fyrir mistur. Takk fyrir það. Takk fyrir skrifið. Er þú með okkur? Takk fyrir. Takk fyrir það. Bara fínt. Er meiri pressa? Hvað var það? Spila við Vítor eða? Já, ég finna, er það ekst pressan við það? Matchpissing? Já, er það ekki yfirleitt? Það kemur bara í það. Ég vil meira pressa þegar við spila við. Ég tröðum bara að það Ég verði ekki í 5 alltaf eftir ég er búin að vera en þetta er skiptu bílu. Þú voru að venja þér það. Ég þarf að
skipt er oft í 12 vinna. Ég veit það, fyrsta kameran hérna. Er þið stressaðir? Loka bara augunum og vonast. Ég er með loka annað þetta. Já, það er já. Serðu ekki kameran? Ég sé ekki kameran. Ég er ekki búinn. Er ekki vel nýttur? Já, ég er líka. Vítor byrja. Og Arnar, Kristinn Arnar.
landsliðsþjálfarinn eitthvað að segja þessu? Þetta vingar sjónvarpinu. Var þið tveimur að þreim? Tveimur. Það var 4 eða 5. Lengur drengir? Það er ekki mikið. Það er ekki mikið.
Herðu, þetta er flottur leikur. Já, þetta er svona gaman. Við erum bara betri á það. Það er tók út, það tók út þetta. Ekki klára það og þýðir ekki reitt, það þýðir ekki svona. Býtu, stendur maður frá svona maður fyrir að vera á hrjáðum. Fæ ég stól? Ég hefur það bara næst hérna. Komin upp á stóra svið. Það er fínt. Það er ekki svona listist allt og fyrst þegar við komum til sjó. Ég finn sterklega í það best. Það er stutt. finnst þetta líka bara gaman eða hvort að Ef maður ekki stendur með þarna meginn, þá er fyrir myndavinn og drífum álæðu. Það er bara einn og hverju veit. Steinur kæðast á saman hér og bara einn og þetta. Herru, já, eru Þið þið byrja á þú, við erum klár. klárir? Það er fyrstu góða kúli. Hver er það að byrja hjá okkur? Tristan. Og Steinun.
60.
veit það. Svona er hann. Ég kenndi honum samt allt sem hann kann. Það gerir það bara öllum betur. Þegar ég segi fyrir Mats. Maður missa hann ekki til hliðar. Já, ég myndaði það. Við ekki vera vondur við okkur, strákar? Nei, og sömuleiðis. Gæti það sikkert bara fyrstu píluna í 60, sjónvarpinu. Fyrsta 60? Þið byrja að búla. Hvað er það að taka bílið? Þið byrja að búla. Það kasta einu sjöng. Ég ætla að kasta einu yfirbótu. Það er ekki að það í sjónvarpinu, ekki? Það hliðina. Hvað var að búla? Tilbúinir, ég takk eitt. Það verður ekkert betri hvort þeir. Hver búlaði er bíl? Þú það, hér. Það er byrja. Það er bara búla. Ég búlaði. Ein. Nei, ekki taka. Kvotir. Við tökum alltaf gegnkasti. Marek. Hann gerði svona. Brendi, búin eitthvað að byrja? Hver byrjaði bíl? Ég byrjaði, ég kastaði búl. Hver byrjar? Gunnar bara, láttu Gunnar byrja. Já, ég bara. Svona sjóka. Hvernig varstu fyrir búla? Bróður. Þetta er bróður. Þú verður að vera góð við hann.
Hvað er það að fara í? Nei, nei. Hann hitti 19. 16 metri. Hann hitti 19. Hitti 19 en ekki 16. 16 eftir. 16 eftir. Æ, æ. Minn maður! Hvað heldur þú? Hver að byrja? Gunnarsson?
Íslandsmeistari minn. Takk Silvi. Ég tek að þrjá.
Þið byrjaði að búla, já. Áður doppeltopp. Hvað er það? Þessu 19. Þessar 18. Ekki líkt þér að klúra þessu. Gjörðu skora þessu.
ekki fá þetta. Takk fyrir að bjóða. Já, nóg af bílum, Kari. Þekki ykkur annars? Já, þekki stíðin er á. Pílufjalli kakt. Það er ekki. Hvor ykkar ætlar að byrja? Sara Beintu. Það er sess. Beðunum, já. Hvor ykkar ætlar að byrja? Sörkur. Já, hvor ykkar. Sörkur. Ringur. Sigurbjörnsson. Mikael. Já, takk vel. Sömuleiðis. Góð þig. Sömuleiðis.
Magnússon, já. Gerðu það ekki. Tökum þetta stæl. Stæl. Verður að taka þetta oftar. Emmi, hvað er í gangi? Valdi, reynir að skilja það. Hvað er eftir? Nei, það er nei. Já, næstu því. Jæja. Og mikið að hugsa ekki? Mind games. Hann er stæl, eins og við. Ég veit ekki. Rúlla eftir 15 hægja. Rúlla eftir þessu. Er búin núna? Ekki grínast, hvað var það? Já, velti. Ég er þú.
er ég að gera? Hugulur. Þetta er svo pall undir til að Já, nákvæmlega. Nei, okkur. Það er bara ó. Veist hvað er ég? Double 16 heldur það? Nei. Nei, double 8. Nei, hvað? Double 12? Nei, ó. Ég er ekki alveg með það. Það er bara... Byrja 20. Nothing wrong with you, nothing wrong with you. Var þetta fyrir pappa? Já, fyrir pappa. Síðast ég spilaði sviðið fyrir náttúrulega þetta lag. Það er fyrst og einu skipt síðan. Við vorum að taka... Já, taka 6. Tölvöld betra ljós en við. Já, má alveg segja það. Spjöld, spjöld. Jó. Það er fólk að stíft þetta. Nú sér hann hérna að kasta. Ljós. Þú sér. Skiptir ykkur máli hvort við viljum? Nei, það er ekki. Ég veist þú var gott að fara hérna með því grípum hægri. Ef að það er lagi. Ok, Þórir, þú manst það. Hver er vinnarnir í þessu? Hérna meginn, en ekki hérna meginn. Já, alveg. Hvað er það? Og byrja búið svo, já? Nei, við tókum ekkert meira bara, gjör svo vel. Bara að byrja? Og ég byrja, nei þú finnir þetta fyrir Alexander byrjar svo hjá okkur. Þeir byrja hjá okkur. Það er Sólveig.
þetta. Já, Jú, já, ég er það. Helst að þrefa. Þetta var villust. Þetta er villust. Hvað er það? Víxlast. Átti að gera það. Hún gerði svo. Nei, átti hann að gera undan, já. Já, farið bara tilbaka. Ég er rætt. Ég? Annar fór ekki að vinna það, ég er bara... Það er já núna. Þetta sá alheimurinn. Ekki fyrsta? Já, lofaði góðu.
Ekki eins gráður. Ég er búinn að missa mótið. Er það keiludildi sem fær alltaf penningi út úr? En af hverju er ekki keilumót líka? En af hverju er ekki keilumót líka? Herðu, það allir áframsamt. Það ekki svolítið gallið. En maður hefði ekki þurft að spila fyrst. Alltaf vond að maður þarf að treysta úrslit. Við erum bara búin að veitum við getum svolítið eftir þrjá. Sýttum búin að vera góður? Nei. Ertu búin að halda þessu uppi? Þessi er búin að vera að hann á ennþá 2 ári að vera góður. Tvo fyrir rauðan, 1 fyrir grænan, upp í 10. Ég byrja. 0. 0, mann. Þetta er bara spurning að taka 1 í 1. Stig. Uno. Hver á þetta? Þeir eru bara... Þessi fyrir að keppa á. Hver á þetta? Tveir Magnús. Það er 1. Fjórir, konir. Jesus.
6 komnir. Það þarf til hægðið með þriðja og það er alveg ótrúlega. Það er sko, SF smiðir hingum. Já. Það er ból. Við erum að taka bólið á okkur. Ég er bólið. Þetta heitir að taka bólið sko. Ég byrja. Hann byrjar. Ég skiptist á. Hver byrjar þú ykkur? Já, Fannar, já, fyrir ekki þetta. Alla þekki þetta. Það gert þess að þetta einfalt. Það er 6 pluss hvað? Er þetta 86?
Baldur. Tú! Byrjaði þú? Nei, ég gerði þetta bara. Og svo! Þetta var geggjað. Shit, sko. Það tekur mann í jafnvægi. Ai, ai, ai. Aðeins vinstra megin. Fagnaði öllum stigum. Fagnaði öllum stigum. Ég er klára í húnni og taka svo bara Bara skrið 60. Þrefaldan bara vilt þess að. Dude.
frábært hjá þér. Er ekki Stebbi Bjarki og Kó? Já, er það. Já, það er það. Hann væri orðið helvítið. Erum við að rúlla þessu? Það er Baggi frændi líka. Ok, vinstri. Þú ert að skrifa, ég spila fyrir þig. Góður! Góður! Komum saman í gula kápátinn. En hvað erum við? Herru, Magnús og Stefán, þið er fyrir að búlla. Þegar það stendur búlla aftan á þá er þú fyrir að búlla. Ég búlla Jóhann. Hvað er þau? Við tökum þrjár. Já, það er bara þú við. Segir þú? Það þarf ég að fara að pissa. Já, hljópa betur en margt annað. Ok, það er klart. Ekki það, maður verður ekki það. Ok. Já. Beint á. Þetta er Það er ég og sjó Magni, þú þátt ekki að fá.
Nei, hann kláraði þetta bara. Þetta er bara í öðra. Er það á ég að bóla? Á ég að bila? Já. Nú er það búin að vilja kasta. Já. Nei, Nei, hann er búinn að taka alveg. Hann tók hennar skúfu, sko. Ég er góður. Já. Þetta er komið. Ég sá það, þetta var alveg... Þetta var alvöru. Þetta kemur? Þetta var alveg... Ég er bara aktóvar. Ég aðra nöfnum með líður og kókæri. Nei. Jú, ég er ekki okkar. Nei, þeir eru fyrir. Ok, það voru ekki þetta. Stafnundur landi. Haffi var aðeins nær. Hverju byrði hjá okkur? Það er Maggi. Ég klúraði búlunu. Haffi byrjar. Já, þú mátt taka báða samt. Það er betra sko. Já, ég ætla að segja, sko, ég er bara komið beint úr bílskúrnum, sko. Áttum maður að gera það. Já, þetta er svona... Já. Gentlemen. Nei, gerur það skemmtilega. Herra, já, gangvel. Svona svip og tekur upp stöngin og fyrir. Geggjaðum ekki? Þú ert ógeðslega geggjaður. Ég er auðvitað með það. Villis bíl. Hann er með það með grindstækjum líka þetta í bílum. Geggjaða bílum sko, Villi. Nota bílum. Ok, fyrir niður.
76. Það bara þannig. Þú bara kóngurinn. Ég var ekki. Þá tek ég bara. Nei. 11. Mér er 10. Það er annar leik. Já, þú bara. Shippaði við. Það. Í betra. Betra. Kongur. Getur það í draumur. Já, ég var. En ég ætla bara að klára. Það bara skilja ekki. Ekki svo fyrsti. Geggjaður. Svakar. Ég byrja bara að ná. Þetta er bara í 40 og 10
Af hverju er það ekki? Þetta var svona. Þetta gat hann. Nei, ég gat ekki. Takk fyrir. Við erum rosalega. Patti, sérðu við þetta? Nei, við erum bara Samt í 55. Þú samt í 55. Var að starta þetta. Gerard Jónsson. Og ekki fara. Ég kom í 3 ára. Ískald. Nú þú að skrifa á... Það er svo grunn. Veist ekstra mikið hér. Æði. Æði verið að byrja með. Þetta er fast við játnir. Ok, tilbúinir, skóla. Þetta var alveg jafnir út og niður. Kom hann að segja ekki vandræði. Þú voru að skera árum. Það voru að mæla einhvern veginn. Þú voru eitthvað pílunum til að... Já, ég að... Þú er dómari. Já, þessi nær hérna. Það ég. Byrja á því. Takk. Það var skemmtilegt að spila hér. Reynis, Siggi. Og þetta er 9. Hvað skoraði það? 9.
Nei, við vann. Þessi meistari er meistari. Hann er meistari. Við erum bara til að hafa gaman. Ég veit það. Líka. Yes.
þetta sjónvarpinu? Já. Hættu í sjónvarpinu. Siggi þetta. Hvað er með það? Hausinn fyrir hana? Það er á spöldi? Það er eitt með þetta. Já. Siggi, eitt með þetta. Nei, til. Og svo einn. Ég veit ekki. Þú ert farin frá því. Nei, þú er að bakka. Núna. Ef að keppa. Þetta ekki hug. Stopp. Ég er ekki Það er actually nátt. Já, men svo sem stýr hvað? Hann kemur það, sko. Á, triple 8, triple miðja. Nei, what the fuck? Shit. Yo, bro. Þú er bara tvísa sér. Siggi, hvað er svona? Hann kemur það. Sérðu, ef ég horfum þangað, vakar ekki á honum flash car. Nei, flash car. Þetta, hvað er þið? Það er fyrir aftan hann sem er að kasta. Lítil peysa. Já. Var þetta Burberry? Já. Burberry? Já. Sérðu það? Þetta er það. Það er svona lítið. Köpingsstæl. Sýnir þetta ekki? Það er of létt, manni. Það er myndið. Horfðu þetta, miðjan, græna miðjan. Hittir þau? Nann Siggi var það. Hvað er með það? Það sérst í. Rótið. Greipur 9 eða 6. Hvernig kemur við? Ég veit það ekki. Ég er að kemja hann í stein. Hvað
Ég held að það var allir með bílu, sko. Victory dance. Hej, strákar. Take the hvað er minn? Hvað er ég að gera? Verður þið vísna úr sig? Hann kann ekki þetta dribbla einu og svo við. Þú veit það einu sinni, Hector. Ég mun heita tvisar í miðjum og svona 4 sinnum í dribbla í dag. 10. Hætti þessu. Bara misbært, sjáðu bara. Svinn. Ég ætla að íta pöppis eftir 1 mínútu, en Arna er líka ef það eru spurningar. Á spjaldi 5. Sturla og Fannar á móti Hafþóri og... Var það ekki fyrsta sæti? Fyrsta á móti fjórða. Móti Hafþóri og
skrítið, þessi okki núna. Voru Jón og Sigurður Gunnarssonir komnir á spjald til að skrifa. Ég vil ekki tónlist núna. Góður í senstu. Þetta er bara Önnu riðilina. You do you. Thank you. Er ég á mynda? Rétt svo. Ég er líka komin á myndavélinni, sko. Ég veit, það stendur líka vítur. Tveir vítur á suðunni. Ég er ekki svo slæmur, sko. Ég leitt hann ykkar. Þú skriðu á það? Ég leitt hann ykkar. Já, það er allt sem ég hefði með mig. Hver byrja að búið? Róli. Hvað skýnir? Nei, sorry. Já, ertu með byrjunni? Þú? Er hún að... Já, áttu vítur á þetta. Ekki með það henni? Nei, ég er að bóki, ég er ekki. Bótarnir eru góðir. Hörðu, ég er tilbúin, sko. Við byrjum að búla. Hvað er það besta? Ekki? Besta stundin? Besta heimasta? Búl. Tilbúin í það? Ég er búin. Búl. Já, ég veit ekki. En Marel? Marel, já. Við byrjum góð. Ánum við þjóð? Vítar bílar. Rauður
Nei, hóp. Faccio meta. Fór yfir. Rétt dreif í mig. Ég veit þetta er góður maður. Næsta kast. Kæra Vitor. Nästa kast. Heitur.
Hvað er þetta? 40. Hvað mikið? Eina pílu. Ekki? Árni, ég elska þig. Viðar, út fyrir haust. Árni, ég elska þig. Já, þegar sofi ég á því nótt. Ég er hvernig heppin. Ég veit það. Ég veit það. Ég veit það. Anna, eina pílu. Þetta er heita pílu. Já, fínar. Já. Nei, sjóðan. Gaska það. Þetta er veit. Gott siste. What is that? Já. Já. Ég verð
Hvað er mikið? 57. Hvað er mikið eftir? 16, ég vil eiga doppelanda. 7. Skokk kallinn. Vítor, sástu því? Ég sýnt að mér Nei, Vítor, hætti. Það er einhvern Takk fyrir. Siggi Reynis og eitthvað Guðjón Guðjónsson og... Birgir.
Það er skora meira. Alex. Ég sendi það í Messenger og þú segir þetta. En, sko, það sem... Já, Alex, kemur. Þið voru alltaf að tapa með þessum hálfum. En mamma heitir ekki einu Góður í fyrsta leik að vera Nei, segðu það. Hún heitir ekki einu 20 á móti Eyjabjörn. Nei! Immi? Mamma, Immi? Þetta er 14 og 5. Hvað meinar þú? Gæði í mömmu. Já, jú, ég sé þig. talaði meira. Margur talaði meira. Hver skrifaði tvisar niður? Ég skrifaði 16 leikir. Er það ekki svona? Er það ekki þeir? Ég skal dæma. Já, það var svona. Þú leggir svona 2 average. Já, þeir spila svona. Við ætlum bara að hætta á hvað er komið á pallin? Stóra sviðinu. Já, það er bara svoleiðis. Á stóra sviðinu. Komið þær á blessu. Ó, jú. Já. Já.
Já, á stóra sviðinu. Biggi, ætlar ekki að gera brekka? Biggi? Já. Þetta er brekka. Og brekka ég, Já, það er klálega. Það er vítur klára fyrir. Það er bara við þig. Já, ég ræði ekkert við þetta. Ekki vera stuðladrykk. Er það ekki? Jú, hérna. Já, ég veit. Skrifa. Ég veit ekki hvað að skrifa. Já, það getur. Nei, enga veginn. Það bara... Það var að tapa þér. Þú að skrifa. Alex, hún er. Ég var fyrst á búinu, svo var það. Það var að slóða. Er ekki að svo sem vittir betra að hann er að vinna? Þá var hann að skrifa, sko. Það er ekki skrifið sem var að skrifa. Þetta er við. Gerða við þinni. Þetta er saman lótt. Já, þetta er veit það mánu. Hann er byrjað að sláka. Já, Alex. Siggi reynir svo Guðjón fyrir búna. Hvað sagði hann? Hvað sagði hann? Ei, í gerð fyrirbúinu, hvað sagði hann? Það er svona. Hvað sagði hann? Hann sagðist aldrei að taka niður fyrir sig að skrifa fyrir okkur og því hann hafi verið að skrifa fyrir Ekki, Alex! Alex! Við daginn. Alex, ég skrifa þrjáleiki. Það er ekki fleiri. Það er skrifa. Nú voru við að búið. Skatt! Viltu það þá Stefán? Ég byrja. Siggi. Hver byrja ég? Stefán. Skrifa sér hálftíma og skrifa þessi leðið.
Já, komið sæl aftur og velkomin enn á nýja skjánum. Við grípum hérna niður í, nú styttist í endalokkin á þessu. Hér sjáum við leik Stefán Más og Bigga Kjartans annars vegar og Guðjóns og Sigga Reynis. Þetta er 100% Skagamenn og Biggi og Stefán 1-0 yfir eftir fyrsta leikinn og eru að skora talsvert betur heldur en Siggi og Reynir. Og Stefán og Biggi töluvert á undan. Þetta mót er búið að vera ansi skemmtilegt. Biggi Kjartans, við skoðum framistöðu hans hingað til. Að reyna að finna hér, það er þetta að grípa niður í hansi mikla tölfræði. 42,64 hjá honum, Siggi Reynis með 52 rétt rúmlega, 52,47 Stefán Már með 45,95 þannig að og Guðjón með 43,91. Þetta er svona hinga til jöfn, myndi ætla jöfn lið en Biggi skilur Stefán eftir í 48, er þægilegt. Siggi Reynis á 143, 123, spurning hvort hann fer í 19, nei, hann á 103 þá eftir núna og skilur það eftir í 83, 60 skoruð
hjá honum. Stefán Már með 48 á toppin eftir núna aðeins og hár þarna. Stefán fer í 2x5, hann var einmitt kláraði einmitt fyrsta legginn á 2. Það var Biggi sem að setja í 2x12, hvernig leit ég 63 eftir. Þá ættum við að fara í 3x13 en Guðjón langt frá því, fer í 1x13. Það eru 50 eftir, 215 hjá Bigga, tekst í annari tilraun og já, Stefán og Biggi konu með annan fótinn í 16 liða úrslit. Biggi ekki sáttur þarna. Siggi Reynis voru enduð í öðru sæti í F-riðli með 3 sigra í riðlakeppninni og Biggi Kjartans og Stefán komur svona baktir megin inn með 1 sigur í B-riðli en eru greinilega svona sína það, sígandi lukka best og Biggi missir einn í gólfið þarna og spurning hvað menn muna að vera ekki að blokkera myndavélina fyrir okkur hérna en 8-10 skoruð þarna hjá Bigga Kjartans en það er spurning hvort að Guðjón og Siggi eru reynilega bara búnir að tapa þessu í huganum. Það er oft erfitt þegar að virðist einhvern veginn ekkert ganga og hitlið nær forskoti, þá er sko, pílukast er mjög andlegt sport og en það er margbúið að sína sig að það borgar sig ekki að hætta að reyna fyrir en að síðasta pílan hittir 2-faldan reit því að útskotið getur alltaf þvælst fyrir mönnum, má lítið út að breiða þar oft en Stefán 191 eftir, frábærlega gert, endar hérna í 3x20 og skilur eftir 131 fyrir Bigga. Þá komum við til með að sjá hann væntanlega að reyna 3x20 og svo 3x13. Siggi ekki sáttur þarna, spurning hvort að Biggi nær að klára þetta, hann reynir við 17 þarna fyrst. Já, hann er alveg út á suður 27, skilur eftir 104. Guðjón, smá möguleiki 60 þar, ekki konur í útskota en þá Stefán hann á 100 eftir 3x20, 8-10 eftir, skilur eftir 20 fyrir Bigga. Þetta ætti að vera komið, frábær umferð þarna á Stefáni. Siggi reynir að klóra í bakkan, það bara gengur ekkert upp. Biggi í 2x10, hittir í 6, það verður að fara í 2x7, hittir ekki, nei, þeir eru ennþá í góðum málum. 2x7 er nú ekki vinsælasta útskotið, en 22 skoraðir þarna hjá Guðjóni og enn ekki komnir í útskot. Stefán í 2x7, sprengir sig á 16. Það var vitni að mjög áhugaverðu sprengingu áðan. Það var eitt sem að sprengti sig á 166 á útskoti. Og
Það er bara allt sem gengur afturfótunum hjá Guðjóni og Sigga. Biggi sprengir, en þetta er það sem ég er að segja. Þeir Guðjón og Siggi verða að halda áfram. 156. Þeir eru að nálgast þetta í rólegheitunum. 10 og 22 á hverju að splitta þessu. 4 eftir. Þeir eru að lenda í smá engstræti hérna, Biggi og Stefán. En Sigga og Guðjón er ekki að takast að gera sér mat úr þessu. 72 eftir þá og Biggi fer í tvöfaldan 2, reynir það, einfaldur 2 og úti. Tvöfaldur 1, gríðarlega vinsælt. Og Guðjón 72, 71, þrefaldur 13, nei, 38 gerðir, komnir í einna pílu útskot og Stefán sprengir. Þetta getur líka alveg farið með mann. Þeir gefið því. Og þeir ná að klára þetta. Og þeir eru skyndilega komnir inn í þennan leik. Og byrja ljómandi vel. Siggi með 140, Conor 60 hér, 61. Þetta getur verið svo fljótt að breytast í pílukastinu. Biggi Kjartans skorar 30. Siggi byrjar úti og aftur, eða hvað, nei, fer í tvöfaldan 20 og svo úti. Var að reyna að taka hann nettan Freys á þetta, ætla að fara þrisvar í tvöfaldan 20, síndist mér. Það er ekki allir sem að reyna það. En jú, það voru 2 inn í 81 hjá Stefáni. Og Guðjón 40. Þeir eru töluvert á undan. Biggi ekki sáttu með sig hérna. 30 af önnur umferðin í röð hjá Bigga sem að skora 30. Siggi hittir þrefaldan. Glæsilega gert, 138 hjá Sigga. Og þeir eru komnir í 82. Það er spurning hvernig þeir vinna úr því. Ef þeir ætla að taka í 2 pílum, þá vöndur margir fara í miðjuna og síðan tvöfaldan. Nei, það liggur ekkert á þetta. En menn þurfa að passa sig samt að verða ekki kæruleysir og passa sig á. Sko, mistökin geta verið mjög dýr. Og Biggi fer í 81 núna. Ekki komir í útskot. Siggi ætti nú að reyna. Hann ætlaði að fara í 11, hann sýndist mér. Þrefaldur 13 hefði verið kannski svona hefðbundnari leið. Fyrir 6 síðan, koni 14, þetta er og 16, þetta er ekki, sagði mér góðu maður einhvern tíðan að þú þarft að vera búin að ákveða leiðina áður en þú stígur að brygginu og í rauninni helst að fara yfir allar mismunandi leiðir sem þú gætir þurft að fara og það er vont að stoppa til að hugsa. Og við förum í 1, 2.15 eða hvað, 10, 2.10 frábælega gert hjá Guðjóni og þeir eru komnir með þetta í 8 legg her. Já, ég held að þeir væri bara úr leik hérna. Í 3. legg voru Biggi og Stefán komnir í bara einna pílu útskot þegar að Guðjón og Siggi voru víðsfjarri, voru yfir 200 stig. En
gaman að því þegar að menn sanna orðin manns fyrir mann. Og Biggi frábærlega 98 hjá honum. Guðjón 25. Stefán gerir þetta vel. Fallega pílur, 100. Þeir mæta í oddaleggin hérna með byssurnar úti. Siggi er 79. Biggi byrjar í þreföldum. Þeir eru að spila þetta frábærlega 95. Komnir í 163 sem er vissulega ekki útskot. En þeir eru bara það langt á undan að þeir þurfu ekkert að hafa miklar áhyggjur af því. Stefán kemur þeim í útskotið. 49 gerðir. Það er eitthvað sem er Biggi taki bara 114. Þannig þá þrefaldur 20, einfaldur 14 og tvöfaldur 20 mögulega. Eða 5 fyrst og 102 eftir þá 82 fyrir Stefán. En Guðjón og Siggi mega muna eftir þessum þriðja legg þar sem að Biggi og Stefán bara gerðu einfallega feil. Og þarna hann reyndi að fara í miðuna, gekk ekki. 37 gerir 45. Þá er spurningin hvort að Biggi vill frekar fara í einfaldan 5 og tvöfaldan 20 eða jafnvel 13 og tvöfaldan 16. Það er svona kannski hefðbundnar í leiðin. Hann fer í 13, tvöfaldur 8 og aftur tvöfaldur 8, nei, einfaldur 8. Ég skal alveg segja ykkur það að þessi þriðji leggur er líka bak við eyrað á Bigga og Stefáni. Það hlýtur að vera. Guðjón 41, skilur það eftir í 154. Það er útskot en þeir ná að klára þetta á tvöföldum 4. Stefán gerir það. Og Biggi og Stefán er enn á lífi. Munum það, við enduð í 4. sæti í sínu riðli. Með einungis einn sigur. Þá bara bíðum við spennt að sjá hvað kemur næst til okkar. Tökum okkur smá hlé.
brjálaði kallinn, sko. Já, hann þurfti ekki sinni. Komið sæl aftur, nú sýnist mér vera komið á hreint hvaða lið mætast hér í næsta leik. Það eru Árni og Vítor og Magnús og Stebbi Bull í 16. úrslitum. Allavega eru þeir hún er að gera sig klára hérna upp á sviði. Elsku meistari. Árni búinn að vera virkilega solid í þessu móti með 60,2 í meðaltal og í útsláttarkeppninni 64,90 Bingo maður, Árni, bingo og Bull. og Vítor byrjaði einmitt mótið mjög vel, hefur svona aðeins slakað á eftir sem að liðið hefur á mótið. Vítor með 58,27 samtals í meðaltal. Og við reynum að finna Stefán Bjarka, hann með 52,81. Það nokkurn veginn á pari hjá Stefáni og Magnús Fredriksson 49,99. Þetta svona fyrirfram myndi maður ætla að fyrrum Íslandsmeistarinn Vítor Charrua og félagi hans Árni Ágúst fyrirgefið Danielsson ættu að, ef allt eðlilegt, ættu þeir að fara með sigur á hólmi hér, en þeir sem þekkja til Stebba og Magga, þá eru þeir
klálega sýnd veiði en ekki gefin og nú bara bíðum við eftir þeim Vítor og Árna. Það getur verið taktík hjá reynslu boltunum að láta bíða eftir sér. Kemur Vítor. Jæja, það var leikur. Kasta eins og við. Ekki 9. Stráka 9. Nei, bara eins og við viljum. Eins og við viljum. Ég þarf að fá svo frið. Já. Það er friðið. Ég er bara með svo, ég veit þessi svo stærðan. Nei, bara þau viljið. Já, það er Vítor var með í fyrsta leik í dag, 82,2. Síðan hefur hann svona heldur hrapað og í síðasta leik 43 á meðan á sama tíma hefur Árni svona, hann byrjaði frekar rólega 58,7, 54,3 og er búinn að vera síðan svona á uppleið síðan þá. Þannig að Stefán Bjarki búinn að vera nokkuð solid 58,5 í byrjun. Sjáum að Vítor setur þetta hann alveg við vírinn í 25. Skjótaður upp á. Stefán tekur sér tíma, hann er ekki langt frá því. En Vítor á Árni byrja klárt. Klárt mál. Og Vítor byrja hérna. Game on. og það er Vítor sem byrjar. Heldur ótrúlega framalega á pílunni, hann heldur rauninni oddinn. Ég hef reynt að kasta svona, það kemur mjög skringil út. En hver og einn á sinn stíl og menn gera það sem virkar fyrir þá. Byrjar 26, frekar rólegt Maggi, beint í 20 síðan í 1. Og já, 41. Það Árni fallega gert hjá honum. 96. Árni hörku spilari. Steppi kemur með 100. Gríðalegu keppnismæður Steppi Bjarki og það getur bara skipt hellingsmáli í pílukastinu því að með keppniskapinu kemur ákveðin svona level af einbeitingu sem að er gríðalega mikilvæg í pílukasti og svona ákveðni. 68. Fer hann niður, búinn að ná að skipta vel niður í 19 hérna. ...82 og hjá Árna Ágústi og kemur Steppi solid, hann er ef þið ímyndið ykkur band hann eftir miðjuspjaldinu þá er hann er ótrúlega lunginn að hitta á bara með þessa miðlínu sem að oftar en ekki er bara dálítið mikið atriði því að meðaltalið på 60 fer oftar en ekki langt með að sko í áhuga manna pílu á ég við þá fer meðaltalið på 60 eins og langt með að vinna flesta leiki. Þannig ef þú ert á þessari línu þá er eins og Steppi er iðulega þá er hann í góðum málum enda
oftar en ekki. Það skilar góðum árangri. Árni skiptir niður 39. Steppi og Maggi í forystunni með fínt meðaltal 62-40 hjá þeim. Steppi lætur þennan saumaklúbb að vera aftan sig ekki á sig fá. 99 skilur eftir 90 fyrir Magga. Þá Vítor þreytuleg kostin hjá Vítor í að verður að segjast eins og þetta hvað, 26 11 það víst. Já 2-11 í röð. Maggi í þrefaldan 11, það maður sér það ekkert á hverjum degi. En 41 gerðir, þannig að það eru 49 eftir fyrir Steppa. Sko, ég myndi halda, þekkjandi Steppa Bjarka, að hann tæki 9 og topp. Myndi reyna og það Steppi sem að eða fer hann í 17 og 32 sem svona kannski hefðbundnara. Byrjar í 3 og 11. Þetta skríti á Stefáni, komin í 35. Það hann að fara í 3 aftur. Fyrir 19, það hann skilur eftir 16. Það í fínu lagi, en enga síður einbeitingarleysi þarna. Vítor ætlar hann að taka stóra fiskinn. Nei, hann ég ekki. (24) sjáum að (146) eftir. Maggi fer inn í einfaldan 8. 2-4 fyrir Magga, fer í einfalda 4. Það fer alltaf en aðeins. 146 eftir fyrir Átna. 58. í Átna. Þá var það Steppi fyrir 2-2. Gerum þetta bara. Ekki langt frá því. Aðeins lengra frá því setna. Og svo í 3. tilraun. Allt þá þrennt beið eftir hana einhverju frá krátinu. En það greinilega bara allir svo einbittir að horfa á sinn eigin, vera að spila sinn eigin leik. En 1-0 fyrir Magnús og Stefán Bjarka. Og Maggi byrjar á solid 60. Vítor 25. Steppi byrjar í þreföldum og missir 3. í gólfið. Þessi var í 20 líklega, 80, það alveg, hann má bera vinningu fyrir því. Átni talsvert einbeittur en ekki að ná að hitta þreföldurreitina núna. 58. Maggi
41. Ég ætla, já, byrst afsökunar á þessu orðbræðu, IATV ber enga ábyrgð á orðum leikmanna, svo það sé tekið fram. Hérna, en ég ætla að segja að ég hef séð Vítor spila betur. Ég, hef nú verið þeirrar ánægja aðnöfnd að spila gegn honum oftar en einu sinni og það er bara mikil skemmtun og góður skóli. Þegar hann er í stuði þá er hann með þeim allra bestu. En Árni 55. Maggi og Stebbi ennþá tölvört á undan. Solid 60. Eins og Vítor Árni er að spila, eða sérstaklega Vítor kannski, þá er þetta nú alveg ætti að duga, byttu nú við. Lífsmark hér 55 á Vítor. Árni hefur rúma fyrir þessu. Sjáum við mótstjórar þarna í baksín, búin að stýra þessu móti af stakri snild. Minnum á einmenningsmótið sem að verður í beinni hjá okkur á morgun frá klukkan 12 á hádegi. Frábærlega gert hjá Árna 140. Kemur þeim í rauninni inn í þennan leik. Kemur þeim í útskot á undan Magga og Stefáni. Maggi tvisvar í þrefaldan 1, það er freistandi, nei, hann fór í þrefaldan 20 frekar. Þarna hefði salurinn örugglega vilja sjá hann klára þriðju í þrefaldan. Byrjar í 51 á hann eftir 91. Þá er það aftur í þrefaldan 17, nærði ekki. 74, þrefaldur 14. Þetta eru falleg köst hjá Vítor. Og væntanlega skilur eftir 60 ef að ég reiknaði þetta rétt. Já. Stebbi 102 eftir. Ég held að sé nú örugglega meðvitaður að þú vilt ekkert endilega hleypa Árna og Vítor inn í að vinna legg hérna sem þú átti möguleika á ættirurinn að vera búin að klára. Því að sjáum að 38 komnir, 211 fer í einfaldan 8, 56. Ok, það er bara toppurinn eftir fyrir Árna og fyrir leikmanni þessu kaliberi þá er það bara allt sem þarf. Og þeir jafna hér. Gríðarlega hressir hér. Og við fáum, það virðist vera einhver svona kannski trend að vera að fá 8 leggi í þessum beinútsendingum á stóra sviðinu. Vítor nær nú ekki að fylgja þessu eftir hér. Maggi 26. Árni hann er núna farin að hitta þreföldurreitina. Þetta var kannski ekki reitin sem að vildi. Frábærlega gert, 135. Ef Árni dettur í gang
þá skiptir í rauninni engu máli hvernig Vítor að spila. Maður hefur séð Árna spila bara einfallega þannig pílu að hann getur tekið tvímenningin einn nánast þegar hann dettur í almennilegan gír sko. Og Vítor byrjar í þreföldum einum hér. ...24. Maggi hittir í þrefaldan, mikilvægt, missir næsta í 1. 81. Hann taka það ekkert upp á göttunni. Heldur þeim inn í þessu. Hvað gerir Árni núna? 135 í síðustu heimsókn. ...48. Svo kemur Stebbi Bjarki. Byrjar í 5. Finnur svo þrefaldan 85. 3 síðustu heimsóknir Magga og Stebba fínar. Komnir í rauninni á undan núna örlítið. En þessi leggur alveg í járnum eins og er. Sautján. Maggi 35 í fyrsta. 5. 23. En Maggi og Stefán ennþá með forystuna hérna, en Árni er að finna þreföldurreitina 123. Stebbi verður að svara þessu núna. Þeir komnir í útskot 121, vinsælt útskot það. 320, 317. hjá Stebba. Hann ætlar að klára þetta 121. Vítor byrjar í 15. Það eru 106 þá eftir. 86 eftir. Og 68 eftir þá fyrir Árna. Það ætti að vera þægilegt fyrir hann. Árni byrjar að rúna af þennan, Maggi byrjar að rúna af þennan eina. Já, tekur af 41 skilur 100 eftir fyrir Stebba og Árni 68, það er 320 væntanlega. Það er komið svolítið svona þrefaldur 20 og tvöfaldur 4 er leiðin. Er í 12, 56, 16 toppurinn og klárar það. Árni er að taka þetta bara á herðarnar fyrir þeirra lið. Og Maggi og Stebbi sem eru nú engin aukvitsar, þeir eru ekki að ná að halda aftur á honum. Og Maggi byrjar þetta á 27. Hvað gerir Vítor þá núna hérna fyrstu umferð? Hann er að nálgast þrefaldan 20 en ekki að hitta á það ennþá. Fallega pílur 43 sem er eins nálagt að vera 180 og nokkur 43 geta nokt í á norðið held ég. En skrítið og það hljóma nú. Þá er það Stebbi Bjarki. Já, 83. Mikilvægt. Gleymið þið ekki að Árni og Vítor þurfa bara einni viðbót og fá veini viðbót. Þessi var í 120 en svekkjandi 120 hjá Árna.
því að þessi var í, hann var greinilega neglin í að því að hann fekk í baki strákgrið en Maggi solid 60 þarna en Vítor skora 45 þetta náttúrulega jafnt. Stebbi byrjar ekki vel, rétti sig af en missir það aftur 22 kemur Árni að skipta vantilega niður núna. Voru þetta Maggi gerir þetta vel, þriðja fór hvert 95 vel gert hjá Magga setur þennan legg í þokkalegt jafnvægi. Vítor búinn í 26 46 og Hanna Stefán Bjarki getur nú komið sínu liði í útskott núna ef allt eðlilegt 194, 134 já þeir eru konir í útskottið 129 eftir þá fyrir Magga megum við búast við 3x19, 3x16 og 2x12 ef allt gengur upp. Árni að reyna að koma þeim í gott útskott. Mikilvæg umferð hérna fyrir hann og þá er þetta 45 og 142 eftir. Maggi væntanlega byrja hann í 19 hittir ekki vel 126 og þá fer hann reynir hann tvisvar í 19 gengur ekki 25 skilur þetta 104 en Vítor 142 þrefaldur 20 nei það þarf að byrja í 17 94 það er þá 108 eftir þá er hann úr meira en ekki útskoti og reynir að fara þarna í 319 gengur ekki þá var það Stebbi með 104 byrjar væntanlega í þreföldum hann gæti farið þrefaldur 19 einfaldur 15 eða einfallega þrefaldur 18 einfaldur 18 það er algengasta leiðin en fer í 20 á þá 84 eftir þrefaldur 20 þá og tvöfaldur 12 nærði ekki 69 eftir væntanlega myndi hann þá fara í 69 það getur verið þrefaldur 15 eða skilur eftir 62 skilur eftir tveggja pílna útskot og þeir í 82 og það er Árni sem er með pílurnar í hendinni byrjar á að taka af 2 nei, þetta er ekki möguleiki en hann skilur eftir 40 setur pressu á Magga 62 eftir aftur í 15 hittir ekki 2x7 þetta er hræðileg umferð fyrir Magga þetta er þarna var hann að fara að reyna við 3x10 fyrst mist hann í 15 þá þurfti hann að fara aftur í 15 og svo 2x16 en 31 17 + 7 17 + 14
Skilur eftir 31. Hann er á vírnum hérna, Vítor getur tryggt en sig með 210 aftur alveg á vírnum en merkir þetta vel og missir af þessu. Hvað gerir þá Stebbi núna? 31 gæti verið 15 tvöfaldur 8. Það er náttúrulega ótrúlega margar leiðir að þessu en í flestum tilfellum væri það 15. Hann getur auðvitað farið í 7, 12. Það verður gaman að sjá hvaða Odda reytan velur sér. Hann fer í 3, 214. Oftar en ekki svona þokkalega þægilegur reytur. Fer í 11 sem er alveg það versta sem hann á þá eftir. 13. Og fer í 1 og Árni eins og hann er búinn að vera að kasta með 2x10 eftir. Aðeins fyrir utan. Aðeins fyrir innan. Ára 2x5. Einfaldur 5 er Maggi 2x8 til að halda þeim inn í þessu. Nálægt. Fyrir einfaldan 16 og sprengir. Vítor 5. Hann verður að fara í 1 og 2x2. Sprengir í 20. Beint í miðjuna. Já. Stebbi Bjarki kom þeim í 16. Nær hann að klára 16 og setja þetta í 8 legg hér. Það er kannski bara málið að við verðum með 8 leggi í öllum viðrögnum hérðan af. Nálgast. Nei, þá var það Árni fyrir 5 og fyrir sæti í 8 liða úrslitunum. Einfaldur 1. Aðeins fyrir utan. Einn af þessum leikmannum sem að fer svona hvað okkur snertir óþægilega langt til hægri. Þá reynir Maggi við 2.8. Alls ekki víðsfjarri. Einn fer inn í 2.4. Rétt við það. Taugarnar er alveg þandar hérna. Bæði lið á 2x2. Vítor hefur enga trú á sér hérna, segir það bara uppátt. Þessi var nálægt í alveg við það og þá er það Stebbi Bjarki fær hérna hnefa frá Magga. Stebbi gefur sér góðan tíma, sér þetta fyrir sér, starir í hennan rauða risastóra reit. Hvað gerir Stebbi? Inn í fer hann og 2x1 og kemur þessi í 8. Já, þetta verður áhugavert og hefðum samkvæmt að þá taka menn aftur og óska hvor öðrum góðs gengis. Og það er Vítor sem byrjar. Það 30 stig. Magnús. Þetta er heita pílur allt í kringum 3x20 en náði ekki að hitta, en fínasta byrjun 54 stig. Árni, hann er sjóðheitur 95.
kemur Stebbi fyrsta í. Önnur var svolítið svona, hann var svolítið að flýta sér þarna. Misti einhvern veginn rytman fannst mér. Spendist allar upp en 66 er ekki alslæmt. Vítor byrjar í 5. Hann er í 20 og 20 síðan 45 stig. Maggi enn og aftur svífur hann hann allt í kringum þrefaldan 20 en er ekki að ná að tengja. Árni færi sig niður og aftur upp og þetta 49 og 39. Ég held að þetta getur nú ekki verið rétt. Jú, þetta getur víst verið rétt. Það var í einföldum 5 hann að síðasta pílan. Mér sýndist hún vera líka í þreföldum. Stebbi 100 stig. 240 eftir þar. Sjáðu hvað þetta er jafnt. 49-71 hjá Vítor og Árna. 49-43 hjá Magga og Stebba. Vítor, þarna kom það. 100 stig frá honum. Það er ekki góða fréttir fyrir Stebba og Magnús. Ef að Vítor er farin að hitta á tonnin. Maggi í 45. Hvorutlið komið í útskot en þá var Árni. Frábærar pílur, það eru alveg, þetta eru bara á einum, sama millimetrar nánast þarna og algjörlega bara rétt fyrir neðan þrefaldarreitin, gríðarlega fallegar pílur, skilur eftir 132 fyrir Vítor. Ef að við myndi Vítor vantar að byrja á miðunni, að reyna við miðuna. Flottur þrefaldur 19 hérna hjá Stebba alveg í blálokinn. 128 eftir, þetta er bara hnífjant. Fer hann í búlið. Er í einfalt búl. Það er þá 19 og síðan þrefaldur 16 af öllum tölum. 48 67 92. Skilur eftir 40, þetta var fagmannlega gert, ég held að það var ekki ætlað að gera þetta samt. Þetta gæti bara hafa ráðið úrslitum, þessi þrefaldur 16 hjá Vítor sem virtust vera óvart og það er toppurinn eftir fyrir Árna. Rétt fyrir neðan, 210, rétt fyrir innan, 205. Hann er sáttur með það, geggjaður leikur Árni. Að tryggja sínu liði góðan sigur en skemmtilegu leikur, klárt mál og Já, það er gaman að þessu en sýningin heldur áfram. Spurning hvað, ég sé það alveg að Stebba, hann er pínu svektur með þetta og þá er spurning hvað við fáum næst hér. Vítor og Árni með 51-71 í þessum leik á móti 49-42 hjá Magga og Stebba. Þá er í rauninni þurfum við bara að fara að sjá hvað er framundan. Það eru væntanlega 8 liða úrslit eða hvað.
og Árni og þeir mæta Alexander og hverjum öðrum. Steinar Berg Sævarsson og félagar komnir í áttalega úrslitin. Björn Steinar, Alexander Þorvaldsson og það er erfitt að sjá þetta hvað hérna ja. Það verður gaman að sjá eins og segi hvað við fáum næst. Já, það er eitthvað sniðugt framundan. Ég held að sé leikur í 8 liða úrslitum næst hjá okkur. Fáum það staðfest innan skamms. Það er Björn Steinar Brynjólfsson og Hörður Guðjónsson. Sýnist mér vera mættir hérna. Það er skagaleikur í gangi í 8 liða úrslitum. Steinar Berg Sævarsson og Ólafur Már Jónsson er 2-1 yfir gegn Stefni og Jón Þór Haugsssyni sem að byrjuðu dagskrána hjá okkur hérna í kvöld eða í dag. Þetta er orðið langt síðan en hér erum við með einn af heitari spilurunum, hann er bara heitasti spilarinn í dag. Heilt yfir Hörður með 70,36 í meðaltal, var eini yfir 70 í riðlakeppninni. Hefur aðeins hægst á honum eftir því sem að liðið hefur á, en er engu að síður með hæsta skor einstaklinga, 70,36. Björn Steinar Brynjólfsson, hans félagi 56-55. Og en ekki komið staðfest við hverja þeir spila. Ég kannast nú ekki við það. Þorvaldur og Þorvaldur Kristbergsson og Þórir Indriðason sem að mæta.
Þetta alvöru spilarar, skal ég segja ykkur. Það svona tilfinningin hérna framan að degi var einmitt að Björn Steinar auðvitað meistari frá því í fyrra á samt herði væru nú sigur stranglegir í þessu móti. Gengur illa að finna upplýsingar þá félaga. Þorvaldur með 39-88 en þá byrjar þetta og það er Þórir Indriðarsson sem að byrjar 85, fínasta byrjun þar. Hörður, ég sá hann fyrir í dag taka 182 heimsóknir í röð eftir að þeir töpuðu fyrsta leiknum gegn Stefni og Jóni Þór. Að þá sagði Hörður, já nú erum við að gera eitthvað Björn, og það var það sem hann gerði, var að setja bara í 182 í röð og þeir voru háspett frá því að klára í rauninni legginn í 11-12 pílum en það hafðist ekki. Björn Steinar fylgir eftir með 85. Þórir er að 41 hjá honum. Það er Hörður. Já, hann er ennþá að finna þreföldu fyrir niður. Frábærlega gert. 137. Þeir gætu klára þetta í 13-14 pílum ef að Björn á gott ránd núna hér. 163, 148 og 128 fyrir Hörð. Þórir, fallega pílur, eini viðbót. Þórir koma svo, nei, hann ákveður að fara fyrir 18, 138, 124 eftir núna. Nei, ekki kláraði þetta í 15 pílum. Þorvaldur 45, Björn Steinar 76, það er vantarlega þrefaldur 20 eða einfaldur 20 fyrir hann í 16, nei, fyrir í 20 og tvöfaldan 18. Frábærlega gert Björn Steinar. Frábær leggur hjá þeim félögum, 18 pílur. Hvernig á að vera hægt að keppa við þetta? Því að Þórir og félagar að skora 66,5 hér sem að er bara ansi fínt og byrja hérna 85 en ég er búinn að vera að veðja á þá Hörð og Björn. Þannig ekki oft sem að maður fær að hafa skoðun á hlutunum en þetta er mín tilfinning búin að vera en eins og
eins og gengur þá getur allt gerst eins og við sáum áðan, Vítor og Árni ólíkinda tól til dæmis. Þannig eftir að sjá það hvort að Siggi Tom ennþá inn í keppninni. Þórir sjóðheitar pílur hjá honum. 59. Það var Björn. Skemmtileg litadýrð á flöggunum hjá honum. Já, flugunum sem ég vilja kalla þetta. Já, bjarga sér hérna Þorvaldur með flottri pílu í 3x19 og skora 78 stig. Það var að Hörður 100 stykki þar. Þórir 55. Enn og aftur samt vel staðsettar pílur. Vantar í herslumuninn hann og skora aðeins meira. Það var að Björn 60. 164 komnir í útskotið. En Hörður verður alltaf klár á búl. 320. Nei, hann ætlar ekkert að reyna við það neitt. 59. 105 fyrir Björn. En Þórir 142 eftir 137 þá er hann ekki að klára. Skilur eftir 110. Hvað gerir Björn með þessa 105 hérna? Byrjar á að rúna 5 af. 3x20. Nei, 80 eftir. Og skilur eftir 60 fyrir Hörð. Þá er það Þorvaldur 110. 90 verðum að fá 3-faldan núna. Gengur ekki. Reyndi hérna við 3-faldan 18 en fekk hann svo núna. ...92 gerðir 18 eftir. Hörður ofalega hérna byrjar á að sjá þetta. Þetta er svo mikið fagmennska. Þessi fyrsta píla, ég að sjá það bara núna. Hún var engin tilviljun sko. Já, hérna hér. Hann var ekkert að reyna að fara í tvöfaldan sko. Hann var bara að merkja þetta þannig að hann gæti sett þriðið í. Þetta er ótrúleg spilamennska. Þvílík tilþrif. Þórir byrjar sterkt. Verða Þórir og Þorvaldur að fá legg, annars er þeir bara á leiðinni heim. Kemur Hörður. Skipti niður og aftur upp þarna. 44. Þetta er ákaflega algengt í áhuga manna pílu eða þegar fyrsta pílan fer í einn og þá leiðir þetta menn of mikið og fara yfir í 5. Það eru síðan ýmsar leiðir sem að menn fara til þess að vinna sig út úr þessu að setja fyrstu pílun í 1. Það eru mismunandi leiðir sem maður hefur heyrt. Þórir er að kasta virkilega vel hérna. Það er 100 stig. Hann er með 90,5 hérna meðaltal. 139 þá kemur frá Herði. Og Þorvaldur og aftur lendir hann í því sama. Ég ætla ekki að dæma hann fyrir þetta. Þetta er eitthvað sem ég hef séð oft hjá mér. Björn Steinar byrjar vel. Næsta í gólfið. 120 stig og já, sennilega er þessi sem er í gólfunni átt að vera síðustu 60
skilur eftir 157 stig sem er útskot en útheimtir vissulega 2 þrefalda og 1 tvöfaldan. Hörður er alveg vís. Nei, 137 eftir, 117 eftir. Já, skilur eftir 100 fyrir Björn. Björn greinlega sáttu með það. Þorvaldur. Þetta er betra núna. 47. Hvað gerir Björn? 85, þá fyrir við þrefaldan 15, 70 eftir, þrefaldur 18, nei, skilur 40 eftir, já, það er önnur leið. Toppurinn fyrir, já. Þetta, sko, Þórir finnst mér vera búin að kasta virkilega vel í þessum leik. Það væri mjög gaman og fróðlegt að sjá hitakort af þessum bílum hjá honum, því að það er í kringum þrefaldar reytin, en Hörður klárar þetta. Hann er í þrumustuði í dag. Hörður Guðjónsson næst. Fáum við eftir því sem að mér skilst úrslitaleik í B-úrslitaleikin. Það er að segja neðri hlutan af bracketinu sem að spilaði útslátt einnig og það eru Júlíus Helgi Bjarnason og Jón Óttur Hjálmtísson annars vegar og Márus Líndal Hjartarson og Ellert Hjelm Gestsson hins vegar. Það er Bresa, tím Bresi hér. Og Júlíus og Jón og Márus og Ellert. Það er besta 5, já, upp í 3. Það hefur snar fækkað fólki í húsinu. Bara benda fólki á sem að sittur heima og horfir að þetta er svona svipu stemming hér eins og í kannski talningunni, alþingiskosningum. Getur verið bara ansi skemmtilegt að skella sér og kíkja. Og bara finna stemmingur. Þetta er ekkert allipalli, sko, en það með hverju andliti sem kemur hérna inn fyrir dyrnar, þá verður þetta eykst stemmingin. Og já, það eru Júlíus Helgi og Márus, já, Júlíus og Jón og Márus og Ellert sem að spila hér til úrslita í B-úrslitum í Irish Open þetta árið. Ég ætla að leyfa mér að minna enn og aftur á einmenningsmóti sem verður hérna á morgun, stefnir í stærðarana mót. Já, litlu minna heldur en þetta er, þó að það sé í fyrsta sinn sem að það er prófað að setja það inn. Og það er bara virkilega frábært að hvað það hefur verið vel tekið. Og ég veit ekki hvort að ég held að sé mér sé ennþá laus sæti, eða ef sæti skildi kalla, laus pláss í það mót, en við verðum með sama spjald 1 í beinni á morgun í einmenningnum.
væntanlega mun ég ekki lýsa neinu leik þar sem að ég stefni á að komast í úrslitin sjálfur og svo er auðvitað föstudagur á írskum dögum, það er nóg annað að gera en skemmtileg nýjung og vonandi komið til að vera svaka byrjun hjá Jóni Oddi hérna beint í þrefaldan 125 setur tónin hérna hvað er þessi menn að gera í B-úrslitum segi ég ára Ellert 100 stig já þetta er ekki smá byrjun hjá okkar mönnum hérna Július 30 hjá honum Gufum Árus byrjar í 5 20 og 45 Já, Jón Oddur í stuði 81 hjá honum hann er 103 í meðaltal hérna í fyrstu tveimur umfyrðunni hjá sér það er hansi gott Július fer niður í 19 og 45 stig þar það er 50% bæting frá fyrstu umferð fyrstu heimsókn kemur Márus 45 solid þar en Ellert hins vegar náði ekki að fylgja eftir þessum 100 hjá sér frábærar pílur Jón Oddur er á eldi hérna 140 og skilur eftir 80 hérna mögulega hann á mögulega að klára þetta í 17 hérna fyrir þá Július nær því nú ekki ...44 gerðir, það er þá 2x18 eftir Márus það er náttúrulega fyrir þá enn og aftur Márus og Ellert að halda áfram við höfum séð að gerast hér í kvöld en já, með við hvernig Jón Oddur er að spila þá er þetta bara ein píla, nei, tvær kannski nei en já, eins gott klikk og það gat verið í rauninni skilur eftir 32 sem er nú alla jafna nokkuð vinsælt útskott Ellert flottar pílur þarna 216 eini eða 207 beint upp í 209 þá að 4 á hann eftir þá 202 og skilur eftir 2x1 og ég sá Jón Oddur er gríðarlega ánægður með það sjáu þið svipin á hann það er svona einlæg gleði Márus á 137 það er 3x20, 3x19 nei 22 kannski treysta bara á að Jón Oddur sé bara ekkert í stöðu fyrir að setja henni í 2x1 nálgast nei, þetta er þessi reitur er já, sennilega eitt sá óvinsælasti á spjaldunum myndi ég halda þó að nú er hann að fara í 3x19 og svo 2x19 og þá 3x20 væri rétt leiðin núna en 73 eftir þá var það Július að reyna 2x1 já, hvað annað hann tók ábyrgð hann skildi þá eftir í 2x1 og kannski fólkið inn á háa Alþingi mætti taka þetta til fyrirmyndar að axla ábyrgð en ég teka fram að þetta er svo, ef ég læt út mér einhver svona orð þá er það á engan hátt
lýsir engan hátt skoðunum eða viðhorfum í ATV sem slíks, heldur mínum persónulegu, bara svo það sé algjörlega á hreinu og alls ekki einmitt íþróttabandalagið eða í eða neitt. Þannig að ég kannski ætti bara að halda mig við píluna. Held að það sé góð regla. Já, 60-60 hjá Márusi og Ellert. Ágætis byrjun, Júlíus. Þetta er 64. Það er 54. Allir nær. Jón Oddur sjóðheitur. Það er 85. Eða 95 fyrir gefið. Á þessu sinni. Og Márus tekur 30 stig. Júlíus heldur áfram í að reyna við 19. 46. Kemur Ellert. 55. Jón Oddur. Það er sjálft séð hjá honum í kvöld allavega í þessu leik. Márus vel viltur þarna. 37. Júlíus með fínar pílur þarna. 81. Þeir eru að fallega pílur í Ellert þarna. 95 kemur þeim í útskot einnig. 117 eftir á Jón Oddi hér. Það er ekki að finna 319 þarna. Ætla að sjá í 18 þarna væntanlega. Hafði það ekki af. 139 hjá Márusi. Kom inn 99 eftir þá. Og þetta er allt flotta pílur hjá Márusi. 59. 65. Komin í 23 af, það eru þá 42 eftir. Einfaldur 10. 36 eftir. Ef mér reiknast rétt til 29 stig. Þannig að það er 218. En Ellert á möguleika að klára þetta hérna. Nei, hann fór sá möguleiki. Og já, þetta var ekki það sem hann ætlaði sér. Hann skilur það eftir í tveimur. Ætlaði væntanlega í einfalda 19 þarna. Nei, fyrirgeðu, þetta er jú, ég myndi segja að þetta væri 78 stig væntanlega, já. Og skilur 2 eftir, já. Sem er ekki akkurat það sem þeir vildu. Tölvöld frá hana, þessi á nálagt. Og einfaldur 9. Það er, hvað gerir Márus þá hér? Sprengir, eins og svo oft gerist í þessum þeirra reyndir við þennan blessaða reynd. Ára Júlíus, einfaldur 1, tvöfaldur 8, nei tvöfaldur 4 fyrir gefiði. Já, þeir eru væntanlega sáttari með stöðuna. Júlíus og Jón, en þá kemur Ellert, sprengir einfaldan 1 og setur set. Þetta er svo típist. Svekkelsis pílan fer í
fer í tvöfaldan. Jón missir hennan inn í og þá var endlaður að slást í hópi. Nei, hann ákveður að sprengja. Þetta er í rauninni ekkert slæmt. En þetta er alltaf, má ekki gleyma því, þetta er eins og höggleikur í golfið. Þetta bara heldur áfram þanga til að annarkvort liðið klárar. Og Jón og Júlíus hér í einfaldan 4, nær ekki í tvöfaldan 2, nær Ellert að setja í þessi fór vilt, býtum við, þessi er ekki slæm en tvöfaldur 18 síðan. Jón í tvöfaldan 2 sker okkur úr snörunni hérna og Jón og Júlíus í bílstjórasætunni hér að klára og sigra hér B-úrslitin og byrjar svo með offorsi hérna í þriðja leiknum 100 stig. Ellert með flottar pílur hér 60 stig. Júlíus er í 19. Það er nú til spilari sem að sérhæfa sig algjörlega í því og eru bara ansi flinkir. Til dæmis ætla ég að gefa mig það að það séu til dæmis mun fleiri spilarar sem að hafa oft slegið eða farið í 180 stig en mun sjaldnar í 171 sem væri þá 3 sinnum í þrefaldan 19. En þeir eru örugglega til. En ég held að svona ansi margir spilarar einbytta sér mjög mikið af þrefaldum 20. Enda svo sem verðmætasti reyturinn á spjaldinu. 19 stig gerð þarna, skilur eftir 190, ekkert útskot þar. 26 á Márusi. Getur Jón, með hvernig hann er að spila, getur nú éti vel af þessu. Og mér tókst á að jinxa það. 44 stig. Skilur eftir 146, það er útskot. Ellert mjallar þetta neður fyrir þá. Júlíus á 146 eftir. 130 þá. Og 110 skilur eftir 50. Þetta var geggjuð píla hjá Júlíusi. Og Márus, nú er þetta orðið ansi dögt útlitið. Já, Márus gerir þetta vel, hins vegar 85 og skilur þá eftir í útskoti 18, 216, nokkuð solid æfinga tala hana, en síðasta pílan hana örlítið fyrir utan og það er Ellert með 143 og það drefatur 20 nærði ekki og þessi síðasta var hann frekar svekkilsi. Hann svona væntanlega gerir ráð fyrir því að þeir klári tvöfaldan 16. Júlíus ágætis merkingarna fer í tvöfaldan 8 á vírnum en það er ekkert engin heimsendir og Márus heldur áfram 88 eftir þá þetta eru sagt, pílur hann uppi frábærar bara hársbreytt frá því það var tvöfaldur 8 hjá Jóni setur það í og klárar og þeir vinna þessi B-úrslit hér Jónáttur og Júlíus óskum þeim til hamingju með það og þá er spurningin hvað við fáum næst myndi halda að við séum að nálgast
Já, hvað ætli að sé, það er komið í undan úrslita viðureignirnar eru Björn Steinar Brynjólfsson og Hörður Guðjónsson gegn Þóri Þórisinni og Halla Egils og hinn undan úrslita viðureignin er Árni Ágúst Danielsson og Vítor Tjarúa og Steinar Berg Sævarsson og Ólafur Már Jónsson. Það er heimamenn þarna með í undanúrslitunum, en væntanlega fáum við nú bara annan leikinn til okkar, finnst mér líklegt. En ég ætla að draga mig í hlé í augnablik. Svo myndi nenn að því. Já, ég stal skóliðinum á. Jæja, þá er það komið á hreint. Það eru Steinar Berg Sævarsson, Ólafur Már Jónsson, heimamenn sem að taka þennan leik hér á meðan að Björn Steinar og Hörður spila út í sal við þá Þórisson og Halla Egils og þar er staðan orðin 1-0 fyrir Björn og Hörð en hér er það Steinar Berg og Ólafur á móti Vítor og Árna. Og
En já, þessir við erum að fá Steinar Berg hérna í fyrsta sinn á sviðið. Hann er búinn að spila ágætispílu í kvöld 54:07 í meðaltal og Ólafur Már Jónsson, ég er að reyna að finna upplýsingar hann hér. Hann er búinn að eiga frábæran dag líka með 60,04. Já, það eru hann er náttúrulega bara hörkuspilari en Vítor tekur 25 í þetta. Hvað gerir þá Ólafur? Já, Vítor tryggir þeim þetta. Hér erum við að keppast að komast í vinna 4 leiki. Flesti leikirnir sem við höfum fengið hérna upp á sviði hafa farið í 8 leik, en nú bara klukkan og svo margt að ég var fann að vona að þessi gerir það ekki. Síðan eigum við auðvitað úrslita leikin eftir, en kannski einna sorglegast hversu margir eru farnir að þegar velunin verða afhenta þá það nú kannski ekki margir eftir. Óli með geggjaða pílur 60 stig en allar hérna alveg á millimetrana. Árni með 59. Kemur Steinar. Já, solid 60, þeir byrja þetta bara back to basics. Óli og Sævar, nei, Steinar Sævarsson vissulega, það var Vítor 45. Það var Ólafur 58. Árni, já, Árni með 100 stig. Herðu, rólegur. 60 hjá Sævari. Sævari, ég held áfram að kalla hann eftir pappa hans. Steinari, fyrirgeðu Steinar minn. Þessi hangir í. Ægileg spjót sem hann notar með Vítor. Við sjáum að Ólafur verður í 40 stig hérna. Den slakasta heimsókn þeirra hinga til. En Árni mikill keppnismaður, ótrúlega séð það skilur eftir 170 fyrir Vítor.
Steinar ekki sáttu með sig þarna, þeir komast ekki út skot en já, ég veit nú ekki hversu sko, örugglega einhver tíman hefur Vítor tekið þetta út og oftar en einu sinni væntanlega en hann ekki að fara að gera það núna. Byrja í 93 eftir og svo skilur eftir 74 fyrir Árna. Óli sjóðandi heitur 97 skilur eftir 96 60 eftir og toppurinn Árni, nei, nær því ekki á Steinaberg 96 vantilega þrefaldur 20 og 218 ef að allt fer á besta veg, já, nei það var það 216 eftir þeir í einfaldan ósáttu með sig þarna 16 eftir en Vítor 210 vel fyrir utan fer inn í og vel fyrir utan Óli ætti að klára þetta hér 2-8, já, ekkert mál fyrsta tilraun og Steinar og Ólafur stela þessum legg og byrja næsta 40 stig í fyrstu heimsókn minni enn og aftur á einmenningin á morgun hefst klukkan 12:00 á hádegi bara Steinar 41 byrja þetta ekki eins sterkt eins og fyrsta leikinn Nei, fer niður og 60 stig það er hægt að gera það svona líka $55 já, Óla $37 Vítor væri auðvitað stór skemmtilegt að fá heimalið í úrslitaleikinn við vorum vissulega með hálfgert heimalið í úrslitaleiknum í fyrra sem að Siggi Tom og Björn Steinar þráttur að vera Grindvíkingur að þá hann auðvitað fyrrum leikmaður í körfubolta þannig að hann svona semi heimamaður hálfgerður heimamaður en eins og við heyrðum að Óli úr Borgarfirðinum en hann að sjálfsögðu heimamaður hér líka og báðir leikmenn í Íslandsmóti fyrir eitt af liðum Pílufélagsins á Akranesi það er Steinar Óli $43 hjá Vítor og það er það Steinar mikið í úlliðnum Steinar áhugaverður stíll hjá honum hann fylgir ekki margir pílarar sem maður sér fylgja fast eftir pílunum hitti alla þreföldreitina hann uppi en þetta sýnir í rauninni hvað stíllinn er bara svo persónulegur hver og einn gerir það sem að virkar fyrir hann og það er bæði hvernig menn grípa í píluna hvernig menn fylgja eftir hvernig menn standa halla sér þetta er bara hvað líður fólki vel með
En Vítor hér komin í með 77 stig og fer í 25 síðan í viðbót. 102 stig, skilur eftir 76 fyrir Árna. Þetta er virkilega vel gert hjá Vítor. Og 100 stig hjá Steinari, skilur eftir einna pílu útskot fyrir Óla. En Árni fer væntanlega í þrefaldan, 20 skilur eftir 75, fer hann í 25 búl. Hvað annað? Nei, ekki vildi hún í. Áhugavert. 218 fer í 1. 35, þá endalega fer hann í 3, myndi ég halda. Já, 216. Rétt fyrir utan. Vítor 47. Fer í 7 og toppin. Vill það frekar langt fyrir ofan. Og síðan undir Steinar með 3 pílur fyrir 32, 2x16. Fyrsta úti, önnur inni, 2x8 síðan en hittir ekki. Og veita væntanlega að er Árni að fara að setja hann í 2x10. Merkir þetta vel. Svona góðu spilari notar merkið. Árni jafnar hér. Og aftur er þessu stólið. Það er hörku ísk stemming hér. Vítor með 85. Það er að blossa upp keppniskap hérna. Já, þeim Árna og Vítor. ...96... Frábær heimsókn hjá honum. Steinar. Já, mjög góða pílur. 60. ...26 hjá Vítor. Það er ekki að fylgja eftir Árni. Nei, Óli 60 stig. Mjög solid byrjun núna eins og í fyrsta leiknum. Árni, þetta eru sjóðandi heitar pílur. Það eru hérna 3 allar á vírnum. Steinar 36. Ósattur með sig þarna. Hvað gerir Vítor núna? Það var þreytulegt. 10. Og síðasta í 16. Óli ósáttur með sig þarna 31. Og uppinn þarna nær ekki að koma þeim í útskott. Hefði þurft að hitta hann í 20 í síðustu píluru. Steinar bjargar þarna með síðustu 67 stykki. Hvorugt lið komið í útskott hins vegar. Nýfjafn 53-43, 53-42. ...152 eftir, 132 skildir eftir fyrir Árna.
147 eftir, 144 skildir eftir fyrir Steinar. Það var það Árni, 132. Reynir við Bull, nærði ekki. 97 eftir, hann fer hann í þrefaldan 19 væntanlega. Og þá er það Steinar 43, skilur eftir 101. Þá er það Vítor 78, það er þrefaldur 18. Nærði ekki 65, þá var spurning Árni reyndi, það er væntanlega semi-bull eða hvað, nei 55. Hann tekur væntanlega 15 og skilur toppin eftir fyrir Árna. Nærði ekki. Take it away. Take it on. Áttatíu og 6 eftir. Átti hann að taka þrefaldan 18, tvöfaldan 16. Já, ósáttur með sig hér. 19. Nei, það var að reyna við 19. Munaði ekki miklu þarna. Steinar 67, það er 50 eftir, það er væntanlega 18. Nei, og skilur eftir 32. Spurning hvort að Vítor verður búinn að klára áður en að Óli kemst aftur að. Þetta var ekki alslæm. Þessi ekki heldur. Og þessi nálægt líka en ekki í. Þá kemur Óli. Þessi ágætlega mert og síðari fer onni inn í 2-1 fyrir Óla og Steinar. Óli byrjar af krafti. Er það 180 eða er það 123? Það var hann hún var í snóker pílat nummer 2. Geggjubyrjun hjá Ólafi og Vítor. ...44. Kemur Steinar, nær hann að fylgja eftir þessari byrjun hjá Óla. 43. Þá er það Árni. Góð skipting niður hérna. 96 heitir þetta. Óli sjóð heitur núna á þrefaldareitnum. 140. Þvílík byrjun á þessum legg hjá Ólafi. Þeir eru komnir undir 200 hérna í þremur heimsóknum. Við erum að tala um 137 í meðaltal hjá 132 segi ég. Steinar kemur þessu í útskot, er þetta ekki 45? Jú. Og Óli á 150 þá til að klára í 15 pílum, það væri rosalegt. En Árni kemur með sína 140, sjáuð keppniskapið. Þetta hann er nefnilega alveg magnaður þessi drengur. 130 eftir, 110 eftir.
og 90 skildir eftir. Vítor á 140 hérna. Það myndi vera tvisar í 3x20. Fyrsta er í og hann ætlaði að fara toppur. Þarna er rauninni meiri skynsemin væri að fara í 3x20 og 2x10. Steinar 3x18 svo 2x18. Frábærlega gert Steinar Berg Sævarsson. Klárar 90 hér og Steinar og Ólafur með pálmann í höndunum. Hér vantar einn leik í viðbót og Björn Steinar Brynjólfsson og Hörður Guðjónsson, Sigruðu Þóri og Halla 4-2, þannig að þeir eru komnir í úrslitin. Þá var það bara spurningin hvort það eru Steinar og Ólafur sem að mæta þeim þar eða Árni Ágúst og Vítor. Og eins og staðan er akkurat núna þá lítur það út fyrir að heimamennirnir verði í úrslitunum á móti Herði og Birni, en Björn Steinar gæti skráð sig hér í sögubækurnar þó að það sé nú bara rétt að skrifa fyrstu kaflana í þessari bók, en hann er svona daðra við það að verða svona eins og Úrugvæ í heimsmeistara fótboltanum, að vera svona vinna bara fyrstu mótin og síðan ekki söguna meir, en þetta verður örugglega eina skiptið á ferlinu sem Birnir Steinar er líkt við heilt landslið frá Suður-Ameríku. Ég tek það á mig, Árni. Árni ætlar ekkert að gefast upp. Það er virkilega gaman að sjá, hérna, ég verð að segja það sem er gaman við þetta, eitt af því sem er skemmtilegt við að fylgjast með þessari íþrótt, það er að sjá horfa í augun á leikmönnum þegar þeir eru að kasta og tala ekki þegar þú sérð eins og Árna þegar hann dettur í gírinn, augun í honum lyftar einhvern veginn og Vítor ætlar hann að henda hérna í 180, nei 140 var það. Þeir ætla ekki að leggjast niður og fyrir inn í fulla hnefana. Og 45 hjá Óla, 113, byrjar í 3x19, svo 16 og tvöfaldur 20, geggjuð klárun hjá Árna Ágústi. Sko, ef ég væri heima að horfa á þetta núna á YouTube þá myndi ég spóla tilbaka og sjá þetta aftur. Þetta var geggjað, en já, svona bara svara maður fyrir þetta. Óli byrjar næsta legg á 140. Vítor fer fyrst í 1 en síðan í 66. Hvað gerir Steinar? Það væri geggjað að fá eitthvað lítið betra en þetta, ætla ég að bara segja. 15 stykki. Það kemur Árni, sjáum við leifturinn í augunum á honum og skiptir niður hérna 101. Óli byrjar í þreföldum, næsta er rétt fyrir ofan og þessi síðasta í 20, það er 100. Hann er aftur að byrja af gríðalegum krafti. Hennar legg einn og sér með 120 hérna í meðaltal.
Það er Steinar, þessi er góð. 41 heitar pílur myndi einhver segja. Kemur Árni. Byrjar í 18, svo í þrefaldan 5. Ólafur byrjar kaldur þarna. 184 eftir og 183 kemur þeim ekki í útskot, kemur kannski ekki að söka en þá hvað er spurning hvað Vítor gerir hér. Vítor og Árni eru kannski einmitt ekki svona þessi típisku spilari sem þú vilt hafa á hælunum að þér. ...42 já, Vítor, þá er það Steinar 183 á klukkunni 163, 143 já 124 eftir fyrir Ólaf kemur Árni og já skilur eftir 160 myndi ég telja 124 byrjar í 5 það er 119 eftir þá ok, og svo þrefaldan 20 og nei, fer í einfaldan skildi Vítor eiga það inni að taka litla fiski núna, hann hafði ekki að klára stóra á það en 160 er í rauninni 8-faldur 20, það er að segja tvisvar í þrefaldan sem hann næri ekki hérna 155 eftir þá 154 ósáttu með sig þarna spurning hvort að 134 eftir Árni ekki sérstaklega glað með þetta Steinar 80 eftir hann kláraði hvað 90 áðan 75 reynir þrefaldan 17 gengur ekki var það 18 skilur eftir toppin Árni 134 byrjar í 18 58 Óli getur tryggt þeim í úrslitin hér með toppnum viltur þarna heppin að fara ekki í þessi var öllu nær þessi líka en Vítor 76 gefur sér góðan tíma stilla sig af heyrum að áhorfendur eru með á nótunum þetta var skrítin ákvörðun mjög skrítið þannig að hefði maður haldið að hann færi í 16 og svo tvöfaldan 20 Steinar með toppin snöggur að kasta allar villtar Árni 43 þetta ætti að vera formsatriði gefur sér góðan tíma stendur vel til hægri 11 nei, hann fer í 3 vill greinlega fá toppin merkir vel seinni of neðarlega jæja, Ólafur aftur með fyrir 3 pílur hérna í 2-20 fyrsta er í 2-10 hittir og þeir eru komnir í úrslitaleikin skemmtilegu leikur við erum búin að fá að sjá svolítið af Árna og Vítori þökkum þeim fyrir þáttökuna og framundan er þá úrslitaleikurinn á milli
milli þeirra Steinars og Steinars og Ólafs og Björn Steinars og Harðar. Þannig að það ef að fólk drífur sér núna nýr á Íþróttahúsi á Vesturgötu þá getið náð að vera viðstödd þennan úrslita leik sem að ég veit að mótshaldarar vildu ætlu nú að stefna á að reyna að klára móti fyrir miðnætti en það hafðist ekki og enda sumir af þessum leikmönnum sem að spila hérna í tvímenningnum að ætla sér að væntanlega vera með á morgun líka en ég ætla að taka mér örstutta pásu hérna meðan við bíðum eftir úrslita leiknum.
Jæja, árundu góðir, þá loksins að verða komið að þessu. Það úrslitaleikurinn framundan, stefnir í mjög skemmtilegan leik. Við förum yfir bara tölfræðina og skorunna hjá þessum spilurum sem að fara að mætast hér. Þá Hörður Guðjónsson með besta meðaltalið og þarna nú ég að skoða í rauninni bara meðaltalið í útsláttarleikjónum með 68,84. Síðan kemur Ólafur Már af þessum fjórum, að þá Ólafur Már næstur með 59,28. Steinar Berg Sævarsson með 58,03 og Björn Steinar Brynjólfsson 57,27. Og ef við tökum alla leiki, riðlaleikina líka, og þá Hörður með yfir 70, eini maðurinn sem yfir 70 í meðaltal með 70,71 og Björn Steinar með Ólafur Már með 58,76, Björn Steinar 56,71 og Steinar Sævarsson 53,98. Og það þarf að vinna 5 leggi. Ég held að Steinar og Óli hljóta að vera ansi ánægði með sig að vera komnir í úrslitaleikin hér. Engin alltaf, svo sem eins og kannski einhver gæti mögulega verið að skoða og sjá að það engin Gunni Hó búin að vera hérna, enda hann fjarri góðu gamni, okkar sennilega besti spilari hérna á Skaganum, öðrum ólaustuðum. Hann staddur á Akureyri vonandi og væntanlega kannski að horfa á þetta, byrjum kærlega að heilsa þér Gunni minn, eða þú horfið kannski á þetta í fyrramáli, ég veit ekki, milli leikja á N1 mótinu, en þá þetta bara væntanlega að fara af stað. Óli byrjar á að það Björn Steinar og bara Björn Steinar sjálfur sem byrjar þennan úrslita leik. Hann kann ekki annað en að vinna þetta mót. Hann Björn mér skilst nú að þrátt fyrir að ég hef nú kannski farið pínlítið rangt með, mér fannst eins og það í fyrra hefði verið fyrsta mótið, en ég held að það sé ekki rétt hjá mér. Ég held að Björn Steinar sé búin að vera nefnilega í sigurliðinu í báðum mótunum sem hafa verið haldin hér áður, en auðvitað þetta þessu móti vex fiskurum hrygg, eins og einhver tíðan myndi maður geta orðaða, og örugglega frasi sem hefur ekki heyrst í Íþrótta útsendingu í allt og langan tíma, en Björn Steinar mikill keppnismaður sem við þekkjum hérna á Skaganum, sem vorum að fylgjast með körfuboltaliðinu þegar hann var að spila hér, en Hörður og 171. Þetta fyrsta skipti sem við sjáum þetta í kvöld. Við erum búin að sjá það búið að vera töluvert 180, en það minna haldið utan tölfræði á sko 171. En við erum búin, það ansi margir leikmenn búinir að, það voru í dag eru 13 leikmenn, spilarar sem hafa tekið 180 einu sinni eða oftar. Ólafur Már meðal þeirra, Steinar Sævarsson meðal þeirra, Hörður Guðjónsson meðal þeirra, en Björn Steinar Brynjólfsson ekki, eins og þar. Já, þetta var frábær fyrsti leggur hjá þeim Birni og Herði.
Góð byrjun þá hjá Ólafi. Sjáu þetta meðaltal hjá Birni og Herði 83, 50, 60 hjá Birni. Kemur Steinar. $45 hjá honum. Og kemur Hörður. Endar í þreföldum 17. 90 stig gerð þar. Óli, já, komin í 80. Færi sig hérna, reynir að finna glufuna. Ákveður svo að fara í 18. 98. Björn byrjar í einum. Fer aftur í einn. Eldir 21 hjá honum. Og það er Steinar. Og fá góða heimsókn frá Steinari. 43. Það er mjög pirrandi þeirra síðasta fer. En já. Já, þetta er yndislegt að sjá síðustu píluna þegar að fyrstu tvær eru fara forgörðum að redda sér með síðustu í stóran þrefaldan reit. Það er ákaflega sætt, það er svona huggun harmi gegn og 43 hjá Birni. Nú verður Steinar að koma með gott skor, koma þeim í útskot og er á undan í útskotið. 55 gerir það. Ólafur fær 132 til þess að klára. Fallega pílur hjá Herði. 100 stig gerð. Þá er það Ólafur byrjar í miðunni, hittir ekki á það. 107, þá er það þrefaldur 19, nærði ekki. Þá er það þrefaldur 20 en missir hann í 1. Þetta er svona ákveðið hjá sumum spilurum allavega að þreytu merki. Það er svona kannski misjað hvernig þreyta birtist hjá leikmönnum og eitt af því er þegar að kastsveiflan fer að leiða píluna í 1. Þar tala ég af reynslu. En Harður gerir 40 skilur eftir toppin fyrir Björn. En Ólafur með 34 hér. Tvöfaldur 17 í fyrstu tilraun. Heimamenn ætla ekkert að gefa neitt hér. Og 26, Björn er ekki að fá hérna byrjunar sem hann vildi. Ólafur falleg píla hérna og önnur einnig 58. Þetta eru mína pílur hjá Herði einnig. Steinar heitakortið hjá Steinari, það sem ég hef séð hjá honum er tölvört ofalega. Hann er svona þyrfti kannski að færa miði hjá sér örlítið neðar. Ólafur fallega pílur hjá honum. Síðasta í 5-una. Það Hörður flott síðasta píla enn og aftur. Ein þreföld, það getur skilað milli feiks og ófeiks í þessu. Kemur Steinar með loksins með þrefaldan hana, 100 stykki og Björn svarar þessu með sínum eigin 100. Nú erum við að farin að sjá smá hitta í menn hérna. Þessi kastaðist yfir í einn hérna og
fær þar lendi 26 hérna kemur Hörður 58 116 eftir fyrir Björn geggjaða pílur hjá Steinari byrjar í 19 vildi fá toppin hana Óli hittir á það virkaði nú eins og þessi síðasta hefði bara farið ykkvert Hörður síðan að klára þetta já 2-1 fyrir Hörð og Björn þetta er Ólafur fallega pílur hjá honum Sjö hjá Birni þetta er þétt byrjun hjá þeim og það er tækifæri yfir Óla að setja stiga á borðið en 22 ekki sáttur þarna það er ekki svona örlítið þreytumerki núna eftir að síðasti leggur var alveg leiftrandi og þá er þessi örlítið svona öllu misjöfnari jæja þá gerist eitthvað fáum við eini viðbót Hörður minn þetta er 35 kastaðist í vitlaus átt þarna Ólafur 81 já vel gert já nú er eins og ég segi tækifæri Steinar skorar vel núna nei ekki byrjar það vel 29 Hörður 60 stykki þar komnir í útskot 154 þannig að þetta að sjá Björn reyna við þrefaldan 20 og svo þrefaldan 18 ef það hefnast nei þarna kemur það 74 þrefaldur 14 geggjuð píla frábær síðasta pílan já, mjög góð píla hjá síðasta hjá Steinar einnig 97 Hörður 2-8 frábær endir á þessum legg og það er Björn Steinar sem leggur þetta upp fyrir þetta er það sem tvímenningurinn gengur svolítið vel og mikið út á að það er akkurat þetta þegar menn þetta er svona, má líka þessu við í körfuboltanum kannski alley-oop það er enginn sem að það þarf einn til að senda hann og einn til að tróða honum og þetta var svolítið þannig og Ólafur að henda í annan 180 hér í dag það er 9 píla möguleiki hér ef að Steinar ég held ég myndi nú ekki segja það jú, en það er bara þannig 95 hjá Herði hvað gerir Steinar? Neip
Það er mögnu tilfinning að byrja leik á 180. Það er svona það er alltaf gaman að hitta 180 en það er svona pínu ekstra þegar það gerist í fyrstu heimsókn. Óli hann er sjóðheitur hérna í kringum 60 reitin. 100, já, Herði, kemur Steinar. $100 hjá Steinari. Skilur eftir í 118 og Björn 196 núna og 136 frábær. Þetta eru 3 tonn hérna í röð. Hvað gerir Ólafur hérna með 118? 98. Nei, hann nærði ekki. Hann er þá þrefaldur 18 gerir ég ráð fyrir núna. Nei, hann lætur það eiga sig. Stykk er þarna, Steinar með 58, væntanlega 18 og toppur. Fyrir í 5, það er ekki gott. Fyrir síðan í 2-3 í staðin fyrir 1-3. Hann er ekki að gera Ólafi neitt greiða hérna. Björn Steinar fer í 3 og er það 2-18. Frábærlega gert Björn Steinar Brynjólfsson og kemur þeim einum legg frá sigrinum í mótinu. Þvílíkt tilþrif hérna á köflum í þessum leik. Hvað gerir Óli núna? Byrjaði á hann á 180, byrjaði núna á 85. $60 hjá Birni. Ég ætla að nota mitt allra síðasta tækifæri til þess að minna á einmenningin á morgun sem að verður í beinni hjá okkur hérna frá klukkan 12 á hádegi. Það er bara annað eins mót. Það voru 46 pör í dag. Ég hef síðast þegar ég vissi það voru konir einhverju 42 spilarar í einmenningin. En og einhverjir af spilurunum sem við sáum hérna í kvöld verða einnig á morgun. En þetta einhverjir aðrir einnig. Er þetta síðasti leggurinn 102 tonn í röð hjá Birni og Herði. Báðir að leggja sitt á voðaskólinnar. 59 hjá Ólafi. Nú væri gaman að sjá 180 frá Birni, nei. Það var of gott til þess að vera satt. Settur í 30, þannig að það er ekkert útskot þar. 166 gefur það ekki. Steinar á 212. Já, þetta er ágætt. Björn Steinar á hérna 124 eftir. Ólafur ósáttur hérna. Björn Steinar 3x20. 3x18. Nærði ekki. Aftur þá í 20 eða hvað? Nei. Steinar tekur eitt freysan hana. Á, falleg síðasta píla. 117. Heldur þeim aðeins inn í þessu. En Hörður, ja, 2x10. Nei. Þetta er nú aðeins við. Nei, ég var að horfa á vitsa tölu, það afsakið. Það var það Ólafur, 14.
220 og fer í 5, það er ekki gott. Þá er það bara toppurinn hjá Birni Steinari sem er nú bara óþarlega lítið og auðmikilegt fyrir mann eins og hann sem er búinn að vera hérna að fara á kostum. Og nei, hann heldur glugganum opnum hérna. Steinar Berg 2x16 fer í einfaldur 8, koma svo 2x4, nærði ekki. Það er kannski komin tíma á að Hörður klári eitt legg fyrir þá hérna og klári mótið fyrir þá. Það er 2x7 þá. Sprengi sig. Já, það er alltaf erfitt að komast yfir endalínuna. Það er Ólafur 2x4. Þeir eru búin að vera á vírnum alla leiðina í 2x2. Vel gert Ólafur Már. Heldur lífi í þessu. En ég held að Björn og Hörður hljóta að vera hundfúli með sig að hafa ekki klárað þetta. Og Björn Steinar byrjar af krafti 100 stykki. Og Ólafur, já, fáum við þriðja í dag. Nei, 140. Það er Hörður. 3x1, 3x20, 3x20, geggjaðar þessar tvær síðustu, sjáu þetta, það er alveg, þetta er rosaleg byrjun á þessum legg hérna. Steinar með 60, Björn Steinar, Það lítur vel út hjá báðum liðum hérna. Ólafur missir númer 2 hérna dálítið vel til vinstri. 70. Þetta er svekkjandi að fyrsta hittir í þrefaldan. Hvað fáum við hér? Við fáum 100. Möguleiki að klára þetta í 15. Björn Steinar með 118 á og svona hefðbundna leiðin væri 3x20, einfaldur 18 og svo 2x20. Byrjar í 2010, það er ekki allir sem hefðu gert það. Og skilur eftir 70. Það er þrefaldur 18, tvöfaldur 12. Það eru 52 eftir og tvöfaldur 16. Jæja, Steinar, erum við að fara að henda í 160 hérna? Nei, það erum við ekki að gera, en það hefði verið gaman. 5. Jæja, Björn. Það er síðustu metrarnir eru greinilega alltaf erfið eftir á toppin. Einfaldur 8. Þá var það tvöfaldur 4, gefur sér tíma, stillir sig af, sprengir. Jæja, skildi Ólafur eiga fyrir 105. 85, það er þrefaldur 15, 70 eftir, þrefaldur 18, gengur ekki, 52 eftir. Jæja, nú hljótu að fá síðustu píluna í þessu móti. Já, við gerum það. Hörður og Björn Steinar Brynjólfsson eru meistarar í tvímenningi í 501 hér á Akranes Irish Open árið 2025. Ég heiti Örn Arnarsson og ég þakka ykkur fyrir samfylgdina hérna síðustu metrana. Minni enn og aftur á loka á einmenningin sem hefst klukkan 12 á hádegi á morgun. Þangað til bara segi ég bara góða nótt og takk kærlega fyrir okkur.